Lam yug muaj tub los tsis tau kev hlub, kuj yog ib txoj me dab neeg los ntawm ib tug niam tais na mog. Es kuj nyob zoo thiab zoo siab los rau cov me zoo niam zoo txiv zoo kwv zoo tij sawv daws tag nrho huv tib si. Hnub no kuv Kaus Loos los piav txoj me dab neeg uas yog video live los yog video pom ntsej pom muag nyob rau qhov no, kuj zoo siab los rau peb cov me niam me txiv sawv daws tag nrho. Kuv nej sawv daws tau tos kuv lub me suab dab neeg noog tas los noog thiab, tab sis qhia rau nej paub hais tias kuv tseem tuaj ua si rau pem nram Kob Xab Muis, ua qab Thaib teb tuaj nrog cov tij laug lawv ua si rau nram no lawm thiaj tu lub suab dab neeg tsis tau los nrog nej tham pem ua ke. Ib qho thiab tus me niam tais no los nws txoj me dab neeg mas nws kuj muab tua twb tau ntshe peb lub xyoos ntau lawm. Zaum no ntshe twb yog zaum thib peb los thib plaub uas nws hu rov qab tuaj raws nws zaj dab neeg hais tias kom piav tsuag tsuag. Es nws muaj muaj mob es xyov nws puas yuav tau mloog los tsis tau mloog es kom piav tsuag tsuag rau nws mloog no kuj yog ib qho uas ntshaum siab nrog nws tu siab nrog nws thiab kuj thov txim no mog, es tsis li hais dab ntau ntau ces thiaj li los hais tau tsis xwm yeem tsis cuag ncua los kuj zam txim pub rau kuv Kaus Loos thiab. Es hnub me no peb ho los piav txoj me dab neeg no seb yuav pib thiab xaus li twg es kuj thov txim ntawm nws tsev neeg los puas yog nws cov tub cov kiv. Kuv kuj hais tias nyob tsam ntsis koj cov tub lawv hnov lawv ho tu tu siab rau koj no ces nws kuj hais tias me tub, qhov piav no ces twb xav kom lawv hnov ntag thiaj kom piav, es yog piav muaj dab tsi no los kuv ua niam mam li ua tus nres tag nrho kom lawv zoo siab los tsis zoo siab rau kuv ua niam xwb na no ces kuj thov txim cov me tub me nyuam. Tej zaum zaj dab neeg mas nej niam kom kuv hais ces kuv kuj tau hais mus ces tej zaum kuj tshaj los kuj muaj, tej zaum qhov tsis txog los kuj muaj. Peb ua neeg nyob ces tej zaum li hais twg twg muab ces twg twg yog tus huam cai no ces tej zaum tus muab nws kuj huam cai ntau zog lawm los kuj muaj na mog. Es cov tub cov kiv los kuj zam txim pub thiab. Tus me niam tais no nws kuj hais tias nyob rau puag thaum ub kuv tus txiv nws yog ib tug tub rog, mas lawv tsev neeg coob coob tshaj plaws kiag ces kuv tus txiv mas tuaj ua rog, tuaj ua tub rog rau peb sab teb chaws. Thaum no yus nyuam qhuav loj hlob kiag, tiav kiag hluas nkauj ntshe tsuas li ntawm 16 los rau 17 xyoo xwb, teeb qab tsav num, peb niag Hmoob npab nauj ces peb kuj yeej paub paub thiab. Tab sis yus tseem yog me nyuam ntxhais xwb ces qhov kom yus tau tau luag thiab qhov kom yus muaj muaj peev xwm thiab kom yus muaj muaj zog ces yeej tseem tsis tau muaj zog txaus pes tsawg thiab kev tau luag los kuj yeej tsis tshua tau luag pes tsawg ntawd. Ces kuv tus txiv txawm tuaj ua tub rog rau peb sab teb chaws ces wb sib pom na, ces wb kuj hais txog qhov sib yuav ces nws hais kuv tias nws nyiam kuv, nws yuav kuv. No ces wb txawm tau sib yuav ces nws coj kiag kuv los mus lauj, wb los tau plaub hnub plaub hmo thiaj los mus txog rau ntawm uas lawv lub khaib. Rau qhov nyob rau lub sij hawm thaum no mas nyob hoom xa tuaj xwb os, nyob rau peb teb chaws ces muaj tsheb khiav mas tsis xwm yeem kiag. Ces nyob hoom xa lawv tuaj ua tub rog saib rau peb sab teb chaws ntawd xwb. Ces wb sib yuav ces tsis muaj nyob hoom los mus ncaj li thiab lauj, tsis muaj nyob hoom tuaj li thiab ces tus loj kuj yeej txaus siab tso wb sib yuav no las mas. Yuav txawm los mus ko taw los mus na, nws nrog nraim yus khuam rau rab phom AK thiab nrog rau lub hnab npa laus ev cov khoom. Ces lub sij hawm thaum wb los mus lawm ces nws kuj tau mus thov ib co kwv tij nyob rau ntawm peb lub zos kom lawv pab mus tshab xo no ces lawv kuj tuaj mus tshab xo rau kuv niam lawv. Tab sis kuv niam kuv txiv lawv ntuj ntsiag txiaj teb ntsoog mus to rau qhov wb los mus no yeej tsis paub hais tias xyov wb los phem los los zoo, tsis paub hais tias kuv tus txiv yog neeg dag los neeg tiag, muab kuv coj mus tua pov tseg lawm los li cas. Ces wb los mus ces los los ib hnub tsaus ntuj wb los mus thov Hmoob. Lawv tej qab vaj tsis taug pw xwb, rau qhov thaum no mas peb kev sib yuav li no ces tsis xav pw rau luag tej tsev, ces los mus pw rau luag tej qab vaj tsis taug. Es thov lawv mov noj, thov lawv txhuv, thov lawv ntim su ces rov qab los mus lawm. Los mus rau tej kev kaum dej kaum hav, hav zoov hav tsuag xwb, thaum no los muaj muaj neeg phem thiab ces rhiab rhiab tshaj plaws li. Ces kev los mus ces yeej nrog ntsis riam ntsis phom, nrog qhov ncauj dab qhov ncauj tsov los mus xwb na. Ces wb los tau plaub hnub plaub hmo mas tshaib tshaib plab los tshaib tag npaum, yus ntshai los ntshai tag npaum, tab sis muaj nws nyob rau ntawd lawm ces yus siab khov kho lawm ces wb los tau plaub hnub plaub hmo ces txog rau ntawm lawv lub khaib ntawd. Ces wb mam los ua mov noj ntawm lub khaij ntawd mas pluas mov no ces hnov tsaus zog rau qhov wb los raws yav kev yam ncua ces tshaib tshaib plab taug kev thiab xwb ces lam noj ua dog ua dig tsis muaj dab tsi ntxuag ces tshaib tshaib plab heev wb los noj rau ntawm khaib ntawd ces hnov tau tias pluas mov ntawd tsaus. Wb noj pluas mov ntawd tag na, ces wb mam ho los mus rau ntawm uas kuv tus txiv lawv lub zos ces los ib hnub thiab mam li los txog rau ntawm kuv tus txiv lawv lub zos. Los txog ntua, ntuj, yim Hmoob no mas cov neeg me nyuam mas coob tsis coob li os. Kuv tus txiv ces yog tus tub thib peb, cov me nyuam thib peb na, rau qhov nws muaj uas ob tug muam hlob ua ntej lawm los kuj puav leej mus yuav txiv lawm. Ces los mus rau uas ob tug muam yau kuv tus txiv ntawd los kuj puav leej mus yuav txiv lawm. Kuv tus txiv ces muab hais tias yog nraug laus lawm. Ces tshuav li cov me aiv ntawd rau hauv ces tshuav tus uas no muam hlob ces ntshe tsuas thaj tsam li ntawm yog 12 xyoos thaj tsam no nyob nyob xwb. Ces cov me hauv ces ho coob coob, ntshe yuav muaj txog li ntawm tsib rau leej cov yau na, muaj cov nus, muaj cov kwv lauj, cov muam lauj, tsib rau leej ntawd. Ces los txog ntua mas ntuj, cov me nyuam ntawd mas lawv nco nco lawv tus nus los puas lawv nco nco lawv tij laug thiab mas dhia qhov peb qees los mus khawm kuv tus txiv thiab lawv niam lawv txiv los kuj yeej zoo siab hlo. Tej nkauj muam nraug nus wb sib yuav los mus li no mas lawv kuj zoo siab hlub hlo thiab ces tsev neeg coob coob heev. Wb los ua plig tag nrho kiag xwb ces peb rov loo mus ua tshoob, tab sis thaum peb mus txog rau tom khaib uas yuav mus rau lawm tim chaw ua tshoob ces cov thawj nom tau hais tias tsis muaj nyoob hoom mus lawm. Thiab tsis tas li ntawd kev tsov rog los hnyav hnyav thiab ces tej zaum yuav tsis pub mus no ces thiaj tias yog li ntawd yuav ua cas no ces thiaj tso peb ib tug txiv ntxawm, tso ib tug txiv ntxawm nrog kuv tus txiv thiab nkawd ces thiaj caij nyoob hoom tab tom mus hauj lwm ces nrog kiag kuv tus txiv nkawd mus. Ces mus thov kuv niam thiab kuv txiv lawv hais tias na hais rau nej paub ntuj deb kev ncua ntev thiab nyob li no li no li no lawm no ces cia li them nyiaj rau lawv uas yog plaub choj. Ho txog kev noj kev haus ces lwm hnub yog hais tias tej me tub me nyuam sib ntsib lub teb chaws tiaj tus ces mam ua tshoob kom tom qab tiag tiag mas yog ob choj xwb nqi taub hau, tab sis ob choj ntawd no ces yog ob choj noj haus. Lwm hnub yog hais tias ob tug me nyuam ho sib ntsib niam txiv ho muaj xav tias noj haus no los mam ua, ho tsis ua lawm no los yeej tsis ua li cas no ces txawm muab tau plaub choj rau kuv niam thiab kuv txiv lawm. Ces kuv tus txiv thiab tus txiv ntxawm nkawd mus kiag tau ntshe peb hnub na ces nkawd rov loo los ces los txog ntua ces txhua yam tiav tag lawm lauj no ces kuv tus txiv los pw kiag ob hmo hauv tsev xwb ces rov qab los mus hauj lwm lawm. Nws yog tam sim neej no yus tus txiv es yus puag twb tsis tau txaus, yus hnia tus ntxhiab twb tsis tau zoo siab, lub me txaj me chaw yus twb tsis tau swb. Es lawv niam lawv txiv los mus rau lawv tej me nkauj muam tej me kwv yus twb tsis tau swm lawv hlo li es kuv tus txiv cia li hais rau kuv hais tias koj niam, li cas los tam sim no lub teb chaws kub ntxhov thiab ces cov thawj lawv kom kuv mus hauj lwm no ces kuv yuav tau mus lawm na. Es koj nyob nrog niam thiab txiv lawv nyob, koj ua siab loj, kuv mus tom ntej tsis paub hais tias zoo li twg. Tab sis thov lub ntuj pab teb pov kom koj thiab kuv wb tsuas muaj txoj hmoo rov qab tau sib ntsib xwb es koj nyob los ua lub siab ntuj ntev ua siab dawb rau kuv, es koj txhob nyuaj siab na mog. Thaum kuv tus txiv yuav tuaj mus zoo nkaus li yus kuj tsis tshua kho siab pes tsawg thiab, tab sis tus txiv tuaj mus kiag hmo ntawd koj mus pw kiag lub chaw, ua cas mam li hnov kho siab, mam li hnov nyuaj siab. Ntuj, yus ib leeg xwb es chaw txias to li no es tej teb chaws no Hmoob li Hmoob es yeej tsis paub ib tug twg los. Tiam sis tsis luaj twg thiab los mus rau hnub thib ob thib peb ntawd mas koj kho lub siab tshaj plaws li lauj. Hnub thib ob thib peb kiag lawm ces hnov zoo nkaus li lub ntuj no txawv zuj zus ho hnov tej siab tej ntsws tej plab tej hnyuv ces zoo nkaus li ua hauj lwm tsis zoo nkaus li qub hlo li lawm. Ua hauj lwm ces zoo nkaus li tab kho siab khuj khuav hnov lub plab los tshaib rau qhov tsis muaj yus tus txiv lawm ces kam noj kev haus los noj tsis tsau. Lawv tsev neeg coob coob ces koj ua kiag tau mov rau ntawd xwb mas nti nrab nti nrab nti nrab nti nrab nti nrab thaum ub mas Hmoob yeej txom txom nyem ces yeej tsis muaj zaub mov noj thiab na ces tsuas xawb tej me zaub ntsis taub los me ntsis me ntsis coj los ua kua. Ces thaum coj los pov rhees rwb rau xwb ces cov me tub me nyuam leeg diav pes vog ces yus txhab txhab zaub txhab txhab mov. Peb cov nyab thaum ub mas peb khwv khwv heev, peb txhab txhab zaub txhab txhab mov mas cov me nyuam nrawm nrawm thiab mas haj yog twb tsis muaj phaj li niaj hnub nim no, yog tseem muaj phaj li niaj hnub nim no hais rau hauv phaj mas noj thiab mas xyov yuav ua cas thaum es xuas diav yawm xwb es tseem muaj sij hawm hais zog. Ces koj txhab zaub txhab mov ib lwm los txog kiag xwb mas zaub mov twb tag kiag qhov no, koj txhab kiag mov mas zaub twb tag, koj txhab zaub mas mov twb tag. Ces koj ces tsuas pom fiav pem sis rau ub rau no xwb, ces thaum koj txhab mus txhab los ces zoo nkaus li yus rooj mov ntawd rau lawv ntev ntev thiab zoo nkaus li yus nrog lawv noj ntev ntev lawm ces tej thaum yus twb tsis tau tsau plab los yus tsom diav twb ywm. Tej thaum yus twb tsis tau tsau plab los zaub mov tag lawm yus cia li tso twb ywm. Tua kiag ib tug qaib xwb ces niam pog lawv twb los muab hais kiag tus ncej puab tias tus ncej puab no rau tus me nyuam no, lub hauv siab no rau koj txiv, lub ntxwm no rau kuv no ces cov loj zog ces tau noj tej me kooj tis tej me txha caj dab los mus rau tej me txha nqaj qaum ko taw ntawd. Ces yus yog nyab ces yus txaj txaj muag thiab ces yeej tsis tau zoo ib qho noj li na. Yus yuav tsum yog lam tau taum diav hauv kua xwb, tua ib tug qaib no ces yeej tsis tau noj ib ntshis nqaij. Txiv yawg no ces txiv yawg zoo nkaus li nws kuj paub hlub yus zog ces tua kiag ib tug qaib no ces txiv yawg kuj thaum noj mov na ces txiv yawg kuj hais kiag tsheej daim nqaij rau yus. Tab sis niam pog mas niam pog yeej tsis hais nqaij rau yus sim neej li os. Kuv niam pog mas nyaum nyaum mas lawv muab hu tias niam pog Nplias Nyaum, pog Nplias Nyaum, kuv niam pog mas lub npe hu ua Nplias no. Ces nyaum nyaum ces lawv tab hu tias niam pog Nplias Nyaum no xwb na. Ces tej me nyuam mas hnov nws nthe tuaj lawm ces yeej tsis tau luag li hos, nws nthe nws cov me nyuam tuaj lawm mas koj saib nws lub ntsej muag tsaus nyo hos, lub ntsej muag mas yeej ua ntsej muag tuag tag mas zoo nkaus yuav muab tej me nyuam tua noj nyoos, zoo nkaus tej me nyuam mas yeej muab tsis ntshav hauv kua li ntag. Phem phem heev li os peb niam pog na. Ces txiv yawg ces nws tua, li hais tua qaib mas nws kuj tseem txawj hais txhais puav nqaij rau yus noj, tab sis mas niam pog ces niam pog hais tsuj tsuj rau niam pog cov me nyuam tag nrho xwb ces niam pog noj mov mas niam pog twb tsis tshua tig xub ntiag rau hauv lub tsum mov. Nws tig tau tus niag qaij leg mas noj mov ntsej muag qhov muag dub txig mas koj hnov nws ntsuas cov mov mas ntsib ntsuab ntsib ntsuab ntsib ntsuab ntsib ntsuab ntsib ntsuab ntsib ntsuab npaum nkaus li npua ntsuas xua xwb. Mas nws noj mas feem pes fo rau ub rau no xwb mas yeej tsis lam yuav nrog tej sawv txhab zaub txhab mov, zaub mov tag mas nws nthe nqho nthe nqho nws cov me nyuam xwb ces yus yuav tsum tau ua. Ces tua tsheej tus qaib no los tej thaum yus tsis tau noj ib ntshis hlo li, tej thaum tua tsheej tug npua ua neeb kho ces yus khwv khwv ces tau noj nyuag ntshis puav, tej zaum txiv yawg kuj tseg tau ntshis puav rau yus thiab ces kuj tau noj li ntawd. Ces dhau plaws ntawd los mus na, thaum no kuv tus txiv yuav kuv tau ntshe li ntawm peb lub hlis ntawd, nws muab kuv tso tseg na tau peb lub hlis ces nws rov los los. Ces los nrog kuv nyob kiag tau ntshe muaj ib lub as thiv ntawd, thaum no kuj ho tab tom thaum kuv coj khaub ncaws tu kiag thiab ces los nrog kuv nyob kiag tau ib lub as thiv. Ces nws rov los lawm lauj, ces kuv rov qab kho siab npaum qub li os lawm. Tam sim neej no tsis pom qab yuav hais los twg. Koj pw kiag saum lub txaj mas niam pog mas niam pog coj coj ua hauj lwm heev li os, ho muab coj dhau hwv lawm. Lub ntuj tsaus kiag xwb ces los mus tuav txhuv ntag na, cov me nyuam thaum wb ua hmo lawm no ces niam pog txib cov me nyuam thiab txiv yawg lawv nyob rau lub qhov cos. Ces lawv tuav tuav txhuv ces wb ua hmo noj tag nrho ces niam pog coj kiag kuv los muab cov txhuv roov ntag, cov uas thawj thawj tom no roov na. Roov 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 ces muab ntim cia ces twb ib tag hmo dua lawm lauj, ces los mus txhoov qos hau txhoov kav tsawb cia, los mus hau npua qhauv cia. Mas txiv yawg ib sij tias lig lig lawm es pw nyab sab sab, yog yog yog, ua hauj lwm kiag ib pliag xwb li cas los tag kis yog yus ua ces ua hmo no ces tag kis twb tsis tau ua lawm los mas. Yawg tias tab sis sab sab nyab lawm es pw mas, yog yog, lub hluas hluas li ne sab li cas sab mas luag tus laus no thiaj sab, hais kiag tus tau heev os. Ces wb ua ib tag hmo 1 moos 2 moos tej thaum mas qaib twb qua qua lawm ces wb mam pw, mas koj qhau kiag koj lub cev pw xwb, koj hnov dab ntub looj hlias. Ua liaj ua teb sab sab ces tsaug tsaug zog heev li. Hnov dab ntub looj hlias xwb ces qaib twb qua qog pes qees ces xyov puas yog pas tas pw qaib yeej qua qua lawm es xyov yog nyuam qhuav pw no los twb kaj ntug lawm lauj. No ces koj twb sawv tsees rov qab los tsaug kiag ib tsig zog heev kiag tsuas li 1 xuab moos tej ntawd xwb ces koj sawv tsees rov qab los mus. Ces koj los ua kiag mov los puas rauv kiag taws ciaj xwb na ces niam pog sawv tsees los lawm thiab ntag. Ces koj los ua hauj lwm no ces niam pog twb rov qab muab cov txhuv ntawd coj mus rhw na yawm kiag mus rau nraud lawm ntag na, ces niam pog rhw txhuv lawm os. Ces koj ua hauj lwm hauv no tag nrho ces koj mus nrog niam pog rhw txhuv, rhw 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 txhuv ces koj los pub qaib pub npua. Ces ua kiag tau mov siav ces tej zaum mas twb tsis tau pom kev na, peb twb noj tshais lawm, mas pom kev txoog xwb mas peb twb mus teb lawm. Mas khwv khwv os, muaj tej thaum ces tshaib plab ua tsis tau teb li lawm los yuav tau ua, tsam niam pog cem ces ua quaj ua quaj los xyov ua cas thaum ntawd yuav mus tshaib plab thiab yuav mus txom nyem tag npaum li ntawd yuav quaj tsheej pluag li tiag. Muab xav los mus txog mas cas yuav tsis muaj peev xwm ua luaj es tshaib plab xwb los tsis paub nrhiav mov noj, Ho tej thaum yus tsis tau luag xwb los tsis muaj cuab kav yuav nrhiav lwm txoj hauv kev pab li ces yoo tshaib zias rau ub rau no quaj zuav zuav rau pem rau tod xwb. Ces kuv tus txiv mus kiag tau ob lub hlis xwb ces kuv qaug qav kiag lawm lauj. Xyov ua cas kuv los niag hmoob phem phem thiab kuv cov me nyuam ces kuv qaug qav mas qaug heev heev tshaj plaws li na. Tau qaug qav lawm ces yeej tsis qaug qav li ntag, yeej qaug kab pum roob ris nrog tib si mas sab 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 ntuav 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 mas kuv yeej tsis muaj dab tsi ntuav li lawm, hnov cov iab li iab lawm xwb. Ces yus ib ce tshee hnyo xwb ntag, tsis muaj ib lub zog li. Koj sawv tsees ces vau kev kuv ntiaj teb no ces kib pes lees xwb, vau vij voog rau ub rau no. Tab sis niam pog heev dhau li lawm ces yeej tsis pub niam pog paub li. Koj sawv tsees los mus ua tshais kiag ces koj yeej ntuav lawm lauj, ntuav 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 ces niam pog tias, Ab, ua cas yuav mus dag tag npaum li ko, muaj me nyuam nim yuav cuag li ko na? Yus tias, Niam, xyov ua cas kuv zoo li no, ntuj, peb muaj me nyuam no txog tsib xya yim cuaj tus na, me nyuam puv vaj puv tsev, muaj tub muaj nyab muaj ntxhais mus vauv tag no twb tsis sab npaum ko, koj tus niag ko xwb es cas yuav mus sab tag npaum li ko? Es cas nim yuav mus heev cuag ko li na, peb tej me nyuam tsis muaj ib tug sab npaum li ko li os. Yus yeej tsis pom qab hais lo twg, yus tias xyov li tiag, xyov ua cas li os. Tub, tej ko ces ntshe tub nkeeg xwb os. Mas niam pog nyaum nyaum heev li na, hais thaum twg tias hais txog tus me nyuam ces niam pog yeej hais tias ua ntsuam dag tag npaum li ntawd, yeej tsis lawv muaj ib tug me nyuam yuav mus sab tag npaum li ntawd. Niam pog tsis yog hais tias tsis tau muaj me nyuam dua, niam pog twb muaj muaj me nyuam lawm thiab, niam pog yeej paub paub yog tub nkeeg xwb. Ces thaum no yus muaj me nyuam no ces sab sab yus ces kev ua hauj lwm yeej tsis xwm yeem lawm ces niam pog pib tawm rooj plaws ces niam pog pib mus hais rau lub teb lub chaw hais tias kuv niag nyab mas txawv tshaj plaws, xyov dag dag los tiag li, yeej tsis luag tej nyab, luag tej nyab mas nim li ub li no, ho niam pog tus nyab ces tsuas pom tsab mob thiab ntuav li ntuav xwb. Ces niam pog muab kuv cem cem lauj, ces kuv sab sab tas zog sim neej no, yus cia li hais ntawd tiag. Yus ua hauj lwm tas nrho los pw kiag rau saum lub chaw, yus quaj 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 tu siab dhau li, nco tus txiv dhau li lawm, nco tiag tiag li. Ces los mus txog kiag rau thaum kuv yug kiag tus me nyuam thiab lauj, yug kiag tus me nyuam kuv tus txiv tsis los li thiab. Lub teb chaws ua tsov ua rog hnyav hnyav ces kuv tus txiv los tsis los. Yug me nyuam ces niam pog yeej hais tias niam pog mas kov tsis tau me nyuam liab ntsha tsuas li na, niam pog kov kiag ces niam pog tej tes no mas mob yam tes yam taw mas yuav tau poob nyiaj poob txiaj poob qaib poob npua los kho mas thiaj zoo, yog tsis li ntawd mas niam pog yeej tsis zoo li no ces niam pog yeej tsis kam los mus saib, yeej tsis kam los mus khaws yus tej me nyuam, tsis kam los mus tu yus tej me nyuam. Ces wb muaj ib tug muam uas li hais 12 xyoo ntawd ces nrog kuv tu kuv tus me nyuam rau ub rau no txij tog txij peb xwb. Ces kuv tau kiag ntshe yog li ntawm 15 hnub xwb na, ces niam pog lawv hais tias lawv yuav mus pw teb lawm, lawv puas tau 15 hnub, ntshe tau 10 hnub xwb lauj. Ces niam pog thiab txiv yawg lawv mus pw teb lawm ces tseg kuv thiab los mus rau tus muam ntawd wb nyob hauv tsev es wb pub qaib pub npua tej ntawd. Lawv qaib npua los coob coob thiab mas sim neej no sab tshaj plaws kiag, dej los nqa deb deb thiab. Yus twb tsis tau puv hli tsis tau muaj zog tab sis mas hauj lwm ntau dhau lawm ces tsheej thoob npua qhauv los yuav tau nqa. Los mus rau dej deb npaum li cas lawv tau ev, tus me muam ntawd los hnub nyoog kuj tseem me thiab, yus kuj xav txib tus muam tab sis yus kuj xav tias nyob tsam ib ntsis lub teb lub chaw yuav hais yus thiab ces yog yus ua yus. Ces tus me nyuam no kuj yog tus tub thiab os. Ces niag tub no mas sim neej no xyov cas yuav mus phem tshaj plaws kiag li, nws tau quaj kiag lawm mas taug caj hmab ntag na. Ua los xwb ces xiav tag li lawm lauj. Ces qhov muag ntxeev dawb lias li lawm na. Taug kiag caj hmab lawm ces koj muab ncho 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 ib ntsis ces ces quaj tsis tau li os, yuav tuag yuav tuag yuav tuag ces koj muab noj mis kiag ces noj tsis tau mis lawm lauj. Ces maj mam ua ua pa ua pa sau sau ib ntsis ces ntsiag zus ntsiag zus ntsiag zus ces tsaug zog lawm, yuav tuag yuav tuag yuav tuag na ces tawm kiag ib ce fws tag nrho ces qi muag tsaug zog lawm. Mas sim neej no txom yus nyem tiag tiag, tus me tub no mas thiaj txawj lim hiam rau kuv tshaj plaws kiag. Thawj thawj tug tub thiab yus yeej xav hais tias yus tus txiv los txog ntshe nws yuav zoo siab heev uas wb yug tau ib tug tub lawm, nws tsis pom tab sis nws los txog kiag ntshe nws yuav txaus siab tshaj plaws sim neej. Tab sis mas li hais ntawd niag me nyuam no los lim hiam thiab quaj kiag thaum twg ces taug caj hmab os. Yus ces yeej nqa niag me nyuam khiav vij voog rau, niam, pab os, yuav ua cas? Tua phov rau pem txiv ntxawm, pab os, yuav ua cas lawm, tias ua cas lawm na, taug caj hmab lawm os. No mas nrom ncees li lawm os, ib tug me xiav tag qhov muag ntseg ntso li na. Mas koj muab ncho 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 ib ntsis, yuav tuag yuav tuag yuav tuag thiaj tawm kiag ib ce fws. Xyov puas yog li cas li lawm lauj. tau kiag ntshe ob lub hlis ntawd. Ces kuv tus txiv los kiag na, kuv tus txiv los txog kiag ces ua kiag ib thaj neeb kho tag nrho. Zaum no kuv tus txiv kuj los nyob kiag tau ntshe muaj li ntawm 15 los 16 hnub, thaj tsam li ntawm ob lub as thiv no. Ces thaum yus tus txiv los txog ntua, ces zoo kuv niam pog lawv kuj paub hwm yus tus txiv thiab. Ces yus kuj li kuj tau luag ua neeg zog me ntsis thiab, zoo nkaus yus noj mov hnov tsau, noj mov hnov tsau plab thiab haus dej los hnov poob cev, thiab muaj tus txiv pab yus lawm ces yus ua dab tsi zoo nkaus tsis tshua hnov sab lawm. Tab sis kuv tus txiv rov loo lawm ces rov qab npaum qub li ntag. Koj sawv tsees mas yog koj tus me nyuam tsis quaj no ces tsis luag twg na, yog koj sawv tsees es tus me nyuam vom zog koj quaj kiag lawm ntag ces kav tsij muab nog kiag ev. Sawv tsees los mus ua tshais ntau es me nyuam ua li cas los koj muab ev nraum lub nraub qaum ces koj los mus ua tshais fab pes fo ib ntsis niam pog sawv los txog mas zaum tib tug plaub hau ntxhov txus nram qab cub mas nws zaum tib tug txiav muag qawv. Mas nws twb tsis khuv hais tias muab me nyuam los kuv txo los rau kuv puag es koj ua hauj lwm mas nws twb tsis khuv yuav hais li ntawd. Mas nws tseem tsuas hais tias, Ho yog nej tej me nyuam mas tsim nyog yug lawm tiag lauj, no xwb. Ces koj ua hauj lwm rau ub rau no ev rau tus me nyuam, tsheej qas tag kis sab los sab yus ua luaj ev nej me nyuam los ev thiab. Ces thaum no yus los so me nyuam tag lawm ces me nyuam noj noj mis thiab me nyuam no tshaib tshaib plab, lub plab ces khoob li khoob khoob li khoob os, yeej tsis muaj ib lub zog los li ces yuag li yuag, noj mov tsis tsau thiab ces kua mis los tsis muaj kua thiab ces me nyuam tau noj ces noj noj txiv mis ces mob kub lug li. Los mus rau hmo ntuj kiag thiab ces yus noj mov tsis tsau tsis muaj kua mis ces me nyuam kaw mis ib hmos txog txij me nyuam yuav tsaug zog ces twb 3 moos 4 moos ntawd. Rau qhov yus ua hauj lwm los mus txog twb ib tag hmo lawm na, 1 moos 2 moos na ces mam los mus pw na, ces 3 moos 4 moos ces me nyuam mam tsaug zog ces koj dab ntub looj hlias xwb lauj. Ces koj sawv tsees tag kis twb yog tias me nyuam quaj koj tseem muab me nyuam ntxias noj mis na, ces niam pog sawv tsees los ntag ces niam pog nthe cov yau ntag. Twb tsis nco qab quaj li los? Lub twb li tseem sawv tag lawm los mas, ces niag tsiaj ces niag dev, tsis paub txaj muag li los? Ces hnov niam pog los yws ntag, ces koj tsum tau muab me nyuam nog kiag los mus ua hauj lwm xwb. Koj mus txog ntua rau nram tej teb mas koj tseem puag me nyuam noj mis ntau thiab mas yeej hnov niam pog nthe nqho. Ces koj mus txog ntua ces muab mus tog kev mus xwb ces koj yeej pib muab me nyuam noj mis lawm na, puag rawv me nyuam los muab ev rau xub ntiag ces noj mis ntag. Ces kom nws tsau tsis tsau los tsuas nws tau mis noj lawm na, ces txog ntua rau nram teb ces tso plhuav rau cov yau ces nqa kiag hlo mus ua teb. Mas me nyuam quaj kiag es koj los mus muab mis noj no mas niam pog, Tub nyab, cov niam ntshai tsam nws tuag li os, tuag tsis tau li os, hnov tsis tau me nyuam suab quaj li na. Ces niam pog mas hais rau tod ces niam pog tias tub nkeeg, niam pog mas hais rau pem ces tias tub nkeeg. Ces nws tub hlob no los muaj muaj mob tshaj plaws li thiab, yus ces poob plig tag, ib sij fiv ib lub yeej ib sij hu ib thaj plig. Ces wb tus tub muaj ntshe li ntawd twb yog 8 lub hlis kuv tus txiv mam rov qab los dua ib zaug ces dhau ntawd mus thiab. Dhau los mus tus me nyuam twb muaj ntshe li 2 lub xyoos lawm, 2 lub xyoos lawm tab sis tseem tau tau caj hmab tshaj plaws li na. Quaj thaum twg ces ntog nrov toog ntawm tej li lawm ntag ces xiav tas tes taw ces yeej tshee mos nyoos ces xav tias tuag xwb, tsis qau dab peg thiab. Ces koj muab zos muab nchos muab zaws muab nchos ces mam ciaj ces yeej ua rau yus poob plig tag li. Thaum no kuv tus txiv wb kuj rov qab muaj kiag ib tug thiab ces kuv niam mas yeej, thaum no kuv tus txiv mas los tsev tsis tshua xwm yeem lawm. Ces kuv niam txawm hais tias tus me nyuam thib ob no mas ntshe yog me nyuam tsaub xwb, rau qhov kuv thaum no mas kuv niam nkawd yeej kom wb mus pw liaj pw teb ces kuv thiab kuv tus me nyuam thiab wb tus muam lawv, thaum no tus muam kuj loj zog muaj 15 xyoos tiav hluas nkauj lawm. Ces yeej mus pw liaj pw teb mas thaum ub peb nyob lub neej ntawd mas tej teb los muaj muaj cov niag li nyug thiab los mus rau plas thiab muaj muaj plis muaj muaj tsov muaj muaj dais na. Ces peb nyob rau nruab liaj nruab teb mas tsis tau luag kiag, hav zoov nuj xiab xwb, tsaus ntuj kiag es li nyug quaj thiab tej qaum roob tuaj. Mas yus xav zoj hais tias ab, tsam li nyug los mus nqa yus tus me nyuam tus plig os no mas muab kiag tus muam tsa kiag thiab muab kiag tus me nyuam puag kiag xub, puag kiag rau yus lub xub ntiag es muab tig kiag ua ntsais. Hmoob hais tias yog li nyug quaj me nyuam pw ntxeev tiaj ces yuav tuag no ces muab tig kiag ua ntsais. Es ntu kaj tag kis koj sawv los mus ces zoo nkaus li lub siab loj zog, lub ntuj pib tsaus ces yus pib nyuaj siab, lub ntuj pib tsaus ces yus pib ntxhov plawv. Es pw dhau ib hmo tag kis yog tsis muaj dab tsi no ces mam li xam xwb, kev tsov rog los thaum ntawd hnyav hnyav thiab yus txhawj yus tus txiv mus rau tom tshav rog hais tias nyob tsam txoj hmoo tsis muaj es yus tus txiv cia li los tib tug me ntshav liab pes vog los txhawj tag npaum. Es yus txhawj yus tus me nyuam los txhawj ua luaj thiab, qhov tsis tau luag ces twb tsis luag twg, nyob tsam yus tus me nyuam ho lam ua li ub li no nram tej liaj tej teb, tej tsiaj ho lam tom los puas li nyug ho lam quaj ho lam sawv tau plig lawm ces txhawj txhawj tas zog. Yus niam quaj quaj tsheej pluag, ces thaum no ces wb muaj tus me nyuam thib ob ces wb niam pog tsis ntseeg hais tias yog kuv tus txiv wb tus, kuv niam pog hais tias wb pw pw liaj pw pw teb mas yuav tsum yog kuv deev cov Hmoob nyob rau nram teb lawm xwb, rau qhov peb nram teb mas yeej muaj Hmoob pw tsis deb tsis ze, ces niam pog yeej hais tias yuav tsum yog kuv deev cov Hmoob nyob rau nram teb es muaj me nyuam xwb, tsis yog kuv tus txiv li. Ces niam pog txawm pib hais ub hais no hais ub hais no li lawm na. Tab sis mas yus tsis paub os, niam pog mas hais rau lub teb lub chaw xwb, tom qab no yus mam paub ces twb lig lawm. Ces los mus rau tus tom qab no ces muaj kiag tau ntshe li plaub lub hlis ces kuv tus txiv los, ces kuv tus txiv yeej hlub hlub kuv heev. Ces kuv tus txiv rov qab mus kiag lawm ces thaum yug kiag ne kuv tus txiv kuj los pab lawm kuv thaum yug tus me nyuam thiab, ces qhov no yus kuj dim siav zog. Ces tus me nyuam thib ob los kuj yog ib tug tub thiab, los mus rau tus thib peb kiag ces yog ib tug me ntxhais. Ces rov qab los mus rau tus thib plaub kiag ces kuj yog ib tug tub dua na, ces yog tus tub ntxawg. Thaum no tus tub hlob ntshe twb yuav muaj li ntawm 11 lub xyoos lawm, rau qhov kuv tus txiv ua tub rog ces nws yeej mus mus ces wb muaj me nyuam yeej muaj ntsis sib heev. Kuv tus tub hlob twb muaj li 11 lub xyoos ces mam muaj tus ntxawg ntxawg puag tom qab no. Ces lub sij hawm thaum no mas wb twb tawm tsev lawm thiab os, cov kwv yau twb yuav poj niam ces wb twb tawm tsev, tab sis mas kuv twb muaj yog peb tug me nyuam lawm mas wb mam tau tawm tsev. Cov muam uas thaum ntawd wb los yau yau ces twb yuav txiv yuav tag ces mam los rau cov yau yau ces mam yuav poj niam ces wb mam tau tawm tsev. Thaum wb tawm tsev lawm los cov me nyuam yau yau tsis paub dab tsi, yus rau rau siab khwv tsam ib ntsis cov me nyuam txom nyem, yus pub ib tug xub ntiag es ib tug nraub qaum. Pw hmo ntuj tus twg los tus sib huas tuaj ntawm yus lub xub ntiag, tsam ib ntsis ntshai dab ntshai tsov, tus twg los tus tsis kam tuaj phab ntsa. Tus twg los tus huas puab yus xwb, yus tej me nyuam mas yog qhov yus hlub tshaj plaws, txhawj txhawj tsam lawv muaj mob muaj nkeeg, lub ntuj tsaus xwb, txhawj txhawj tsam lawv tsis tau luag, es ib tug pw ib sab npab los tshuav ib tug ces pw rau ib sab tes. Yus ib sab tes puag tau ob tug ib tug xwb lawm ces ib sab ntawd kom puag tau peb tug plaub tug es kom lawv zoo lub sij hawm lawv pw tsaug tau zog. Txoj hmoo tsis muaj thiab, wb tus me tub hlob ntshe tsuas muaj li ntawm 13 xyoos xwb ces kuv tus txiv kuj tau tag lub neej txoj sia nyob rau tshav tsov tsav rog lawm na. Nyob rau thaum no kev tu siab mas tu tiag tiag, peb cov niam tub mus ua ua teb. Ces kuv tus txiv lawv muaj teeb meem sib ntaus sib tua raug tuag lawm ces niag tav su dua ntag, peb tab tom los noj tshais tas noj su tag nrho. Thaum no mas tus tub yau yau mas twb muaj 2 xyoos lawm. Noj su tag nrho ces peb tab tom los so zom pes zaws es yuav rov qab mus ua teb no ces ua cas lawv tuam phov ntws pem teb tuaj hu kiag nyab, nyab, rau qhov tus txiv ntxawm tuaj hu ne. Thaum lawv tuaj hu kiag no xwb ces yus poob siab nthav, yus poob siab twj ywm rau qhov yus lub siab ces ntshai ruj rwg xwb. Tsuag tsuag, peb tseem qab siab ua teb os, ua cas na? Tsuag tsuag, los mus tsev os. Yuav ua li cas? Cov me nyuam hais tias niam, lawv hais dab tsi os? Cov me nab, xyov yuav ua cas li os, lawv tias kom mus tsev no xyov yuav ua cas li os. Ces tus txiv ntxawm mas tuaj txog ntua txog siav qhov qhi ces tus txiv ntxawm mas kuj yeej laus lawm thiab. Me nyab lauj, hais rau koj paub as, tub tsis zoo lawm lauj, txoj hmoo tsis muaj, tub lawv sib ntaus sib tua raug tub tag lub neej txoj sia, ces tag kis lawv thauj los txog no na, es mus tsev os mog. Tus txiv ntxawm yeej plhws kiag peb cov me nyuam, plhws kiag peb taub hau ib tug dhau ib tug. Thaum yus hnov dheev lub moo hais tias yus tus txiv tuag lawm, mas mloog zoo nkaus li zim yuav tawm, mloog zoo nkaus li quav yuav los, mloog zoo nkaus li paus yuav tawm los xyov puas yog dab tsi thiab dab tsi. Kuv ntog nrov toog tam sim ntawd lub cev zuav zog tsis muaj ib lub zog hlo li lawm. Kuv tias tiag los dab, ces txiv ntxawm tias tiag tiag mog, lawv hais tias tiag li na. Es mus tsev os, txhob qab qab siab ua liaj ua teb lawm, xyoo no koj tus txiv tsis los nrog nej noj, nej txawm ua tau liaj teb los nej txiv tsis los nrog nej noj lawm, es mus tsev os mog. Es yuav ua txoj twg thiaj yog, yuav ua yam twg thiaj tau? Ces kuv tsaus muag daws lawm ces kuv tus txiv ntxawm no thiaj li mus lob tsuag tsuag peb cov khoom thiab ev kiag kuv tus me yau ntawd ces peb los mus tsev na. Kuv quaj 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 yeej los mus tsis tau li lawm ntag, vau kawv kus xwb, kev los kev quaj ces nrig tus pas los. Los txog kiag pem tsev ces cov neeg twb tuaj puv tsev tag tuaj sib tham zom pes zaws ces niam pog yeej tuaj nyob tib tug npau taws vog. Yeej paub ntsoov na, kev mus ua tub rog ces tsis tuag ib hnub los yeej tuag ib hnub xwb. Ntuj, ua cas li os? Niam pog mas niam pog tias thaum phem lawm no ces niam pog muab pov rau yus. Tab sis kuv tus txiv mas nws ua tub rog na, es nws los txog ib zaug nws muab nyiaj rau wb mas kuv tus txiv yeej muab kiag ib nrab rau niam pog nkawd ib nrab rau kuv. Mas niam pog yeej nug kiag kuv tus txiv hais tias, Es koj muab li cas rau nyab na? No ces kuv tus txiv hais tias, Muab ib yam. Txog txij neb muab li no rau peb mas neb tej nyab mas ntshe yog tau ntau npaum cas lawm os. Mas kuv tus txiv hais tias, Niam, tsis muaj li ko, yeej muaj sib npaug zos xwb os. Roj ntsev los tag lawm os, yeej tsis muaj ib qho roj tsis muaj ib qho ntsev li. Yog koj twb muaj nyiaj rau nyab lawm ces kom nyab mus yuav roj yuav ntsev los thiaj tau noj na, tom liaj tom teb los tsis muaj ib qho roj ib qho ntsev hlo li lawm. Mas niam pog mas luab luab nuj luab luab nqis thiab na, niam pog yeej muaj nyiaj, kuv tus txiv yeej muab nyiaj rau niam pog tab sis niam pog cov mas niam pog tsis yuav li. Ces niam pog mus luab pem tej nram tej coj los ua tshais ua hmo. Ces niam pog kom kuv them ces kuv tsis muaj nyiaj them lawm lauj, kuv nyiaj tag lawm, mas niam pog tsis them li thiab. Ces niam pog tej thaum mas niam pog kuj txawj mus xawb ub xawb no yuav los thiab mas tab sis thaum ntawd peb yuav nyiaj, nyiaj yuav khoom mas yeej tsawg tsawg tsis tau yuav pes tsawg, heev kawg tsuas yuav tej me roj me ntsev me ntsis me ntsis xwb, roj npua los noj roj npua xwb, yuav ntsev peeb nua lauj tej no xwb. Ces kuv tus txiv nws lav kiag tau nyiaj los txog mas niam pog mam li hais kiag tias, Nyab, yog tub twb muab nyiaj rau koj lawm no ces tshuav nuj nqis tod na, pem ib qho pem na, ib qho tod na, es ib ntsis koj tau nyiaj lawm no ces coj mus them. Mas niam pog qhov niam pog tsis kam them li, yus yeej paub tias niam pog tau tab sis tias aw ua ntawd os. Ho tej thaum mas twb hais rau kuv tus txiv hais tias tshuav nyiaj pem tshuav nyiaj tod es kom nyab mus them os. Es koj txais los has tsis txais los a, tsis txais niam muaj dab tsi noj na. No ces yus mam mus them xwb. Muaj tej thaum mas niam pog nug kiag yus ntag, es tub muab nyiaj li cas rau koj na? Kuv tias muab npaum no xwb a. Tod, zoo mas es roj ntsev los tag lawm es yog muab npaum ko los ces yuav roj yuav ntsev noj na. Ntag lauj. Mas thaum zoo li no mas niam pog tshaj nyiaj tshaj plaws tab sis thaum kuv tus txiv tuag kiag li no lawm ces niam pog tej liam kiag rau kuv hais tias yog tim kuv, kuv tsis caiv. Kuv tus txiv mus tom tshav rog lawm los kuv hais lus phem phem tom no mas kuv tus txiv thiaj tuag. Nyob tom tsev no los kuv yeej ua paj ntaub ua ub ua no, sim neej no kuv yeej tsis ua paj ntaub, xaws khaub ncaws xwb kuv twb tsis xaws, tej me nyuam ris tsho ntuag xwb kuv twb tsis ntxiv. Ces niam pog yeej cem tias yog tim kuv xwb, tuag lawm no mas tim kuv no mas kuv niam pog quaj vawm vwm na. Peb los txog hauv lub tsev ces yus lub tsev ces yus los txog ces ib ce yeej ntaug nphaws yus quaj vawm vwm rau ub rau no. Los saib nws tej me khaub ncaws, khaub ncaws yus muab tais cia hais tias nws yuav los hnav no, ces hnub no cia li hais tias yuav muab tu cia nws los muab tu zam rau nws xwb. Yus quaj quaj, cov me nyuam quaj quaj pes qees, yus khawm ib tug dhau ib tug, pub ib tug dhau ib tug, khawm tus tod rau tus pem, khawm tus pem rau tus nrad. Quaj quaj niam rau muag pes daws los koj hnov niam pog nyiav rau qab vaj tsib taug mas niam pog muab yus nyiav xwb, tsis yog nyiav tus pog tus tub. Niam pog yeej nyiav yus daws rau ub rau no xwb, ces tag kis kiag ntshe twb yog yuav luag tsaus ntuj ces lawv mam thau kiag kuv tus txiv los txog na. Yog hoom los tsaws kiag pem peb qaum zos ntag, tsaws kiag pem peb qaum zos ces mus tsaws kiag kuv tus txiv los txog ces kuv tus txiv mas twb ntev ntev tom hav zoov mas lawv mam muab tau ces yeej hais tias xiav xiav o o lawm ces taw ces nruj nrwb nreem xwb, lawv muab xav xav tshuaj rau ces kuj kheev zog. Nws yog zaum no tus me txiv los txog nws los tus me tav toj zas, es tsis los li tus me qub es luag ntxhi hais lus meej nriav rau yus lawm. Los txog ntua rau ntawd lawv muab cov ntaub thuav kiag tag nrho yus saib yus tus txiv yeej tsis yog yus tus txiv hlo li, tib tug o o xiav xiav. Tiam sis txawm yuav npaum li ntawd los lawv hais tias yog yus tus txiv lawm ces yeej pom nws tsis nco qab ntshai tsis nco qab txhawj, kuv cia li ntog npog nkaus khawm kiag kuv tus txiv. Quaj lam xwb tej qhov ncauj qhov ntswg mas twb tawm tawm ntshav lawm na. Lawv muab yus rub rhe los yus lub siab ces dai dhuam rau ntawm yus tus me txiv. Thaum no niam pog pom mas niam pog ntshai los niam pog mas nyob pog tim kaum tsev pom rawv qhov ncauj pom rawv qhov ntswg muab txoj niag phuam npog rawv qhov ntswg ces nyob pog tim kaum tsev nyiav tsis kam los ze li. Ces twb muab tu tau zam tag, yus quaj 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 tu tau zam tag ces niam pog mam li los txog ces niam pog nyiav ces niam pog tsis yog nyiav tus tub ho niam pog nyiav yus xwb. Tab sis kav liam puas chawj, lawv cov txiv ntxawm thiab cov neeg lawv tias txhob mus nyiav nyiav li ko, koj ua li koj tsis yog lawm, nyab muaj neej muaj tsa thiab koj mus nyiav li koj ntau ib ntsis neej tsa tsis txaus siab no mas nws cov xa hnyav vog rau lawv. Lawv kev tu siab zaum me no, kuv tus me txiv tuag lawm tiag tiag tsis thooj li qub lawm. Es los mus saib lub txaj lub chaw ces yuav txias li tod, ces tsam no lawv yuav muab kuv txis rau cov kwv kwv tij tab sis kuv tsis kam, thiab lawv los kuv tsis kam yuav yus thiab yus laus lawm. Ces kuv tus txiv tuag tag, koj mam rov qab los mus tu siab tias liaj teb no thaj teb no, cov nplej no twb tias ua tos yus tus me txiv los txog yuav noj mov nplej tshiab. Cov me pob kws no es ua tau twb cia siab tias yus tus me txiv los txog es yuav muaj pob kws tshiab ci rau tus me txiv noj. Los mus rau khoom cib toob puaj yam yus npaj tom nruab liaj nruab teb twb cia siab tias tus me txiv los txog yuav muab rau noj. Kuv cov me txiv tsawb yus muab xwb tso rau saum nthab xwb los yus niam xav zoj hais tias kheev lam kuv cov me txiv tsawb no siav kuv tus txiv los, yus niam tseg zias tseg tseg txiv tsawb lwj tag nws tsis los lawm ces mam muab rau cov me nyuam noj. Tau ib ob nyuag sawb nqaij los yus niam muab dai cia tus me txiv los thiaj tau noj, dai dai cia los tsis los li lawm. Sim neej no, hnub no ces yuav tsis muaj qhov hais tias yuav ua tos thiab cia tos los nws tsis los noj lawm. Yus lub siab ntshaus ntsho na, thaum no ces yeej xav hais tias yuav mus ua dua ib lub neej tshiab rau qhov yus los kuj tsis tau laus thiab, yuav mus ua dua ib lub neej tshiab. Tej niam txiv pem toj nram hav los lawv kuj hais tias yus tseem hluas hluas thiab yuav mus yuav ib tug txiv los npaj. Lub neej thaum ntawd mas peb ua liaj ua teb mas ua teb luaj hav zoov nuj xiab xwb, tsis muaj tus txiv ho riam ho taus ho txuas, tsis muaj tus txiv coj noj coj ua xov laj kab luaj teb ntov ntoo, ces yeej txom txom nyem kawg. Ces muab hais tias yeej txom txom nyem kawg na, tab sis kuv niam xav zoj hais tias yog kuv mus yuav dua txiv lawm thiab, es kuv cov me nyuam no cia li muab tso rau cov txiv ntxawm, tso rau niam pog txiv yawg, tso rau kwv rau tij, es lawv tsis hlub yuav txom txom nyem ntshe ntshaw niam ntshaw txiv. Lawv tsis muaj txiv lawm twb tu tu lawv siab tsis txawj tag, es hnub no yog tsis muaj niam lawm thiab es mus nrog tej niam hlob txiv ntxawm nyob xwb ntshe haj yam yuav tu siab. Cav cuag thaum ntawd yus los yuav yus tus txiv na, es yus tus txiv mus hauj lwm xwb yus twb tsis pom qab noj tsis pom qab nyob tag nrho lawm, yog yus cov me nyuam tseem ua ntsoj ua ntsuag thiab los haj yam tu siab. No ces txawm li cas los kuv txiav txim siab hlo hais tias puam chawj kuv yuav tsis mus ua lub neej tom ntej, es kuv nyob zov kuv cov me nyuam no kom lawv loj hlob tiav hlaub tiav ceg, lawv muaj cuab muaj yig tag lawm es kuv yuav mus ua lub neej no los kuv mam mus. Ces kuv los zov kuv cov me nyuam na, ces kuv yeej txhawb kuv cov me nyuam kawm ntaub kawm ntawv ntag sim neej no. Txom nyem npaum li twg los rau siab cuab teb kom dav dav, tua npua kom coob coob es tau tej tsiaj tej txhu no coj los mus rau yus tej me nyuam. Yus niam txhawj txhawj tsam lawv txom nyem es ntu teb tag hmo yus niam los mus lob me nplooj tsawb de me pob tsawb, lob me khoom txhiam laj txhiam xws coj los muag lub ntuj kaj kom tej me nyuam tau nyiaj kawm ntawv yuav ris yuav tsho rau lawv hnav. Tsheej tag hmo yus los mus muab tej tsawb tej nplooj tsawb na coj los mus tais, los mus ntxuav me kaus qhiav, los mus ntxuav me dib, los mus tu me ub me no. Tu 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 tau twb yog kaj ntug pw tsaug kiag zog xwb ces lawv sib hu zom zaws tias mus, peb mus, kaj ntug lawm os. Ces lawv cov muaj txiv ces lawv cov txiv niam pab lawv ev khoom zov pes zaws tuaj mus muag tom taj laj, ho yus tsis muaj txiv ces yus ob nra ua ib nra, los yus xav tias yus cov me nyuam coob coob thiab tsam lawv tsis tau noj me tub me nyuam ntshaw ntshaw lub teb lub chaw. Es taug kev tuaj mus yuav luag li ntawm 1 xuab moos 30 mam li tuaj mus txog rau ntawm lub taj laj ntawd. Luag cov muaj txiv ces sib qee pes zes, luag tej txiv taws rau taws teeb ua luag ntej los ua lawv luag qab es luag twb tau luag mus txog tej tug choj. Es lawv tej txiv twb muab lawv cov kawm ev mus rau tid lawv mam taug choj qhuav xwb, ho yus ces tej thaum muaj tej tug txiv tsev siab zoo, lawv kuj tias niam dab laug niam ntxawm los puas nyab los kuv pab ev koj li kom dhau sab tid tsam ib ntsis koj poob choj. Lawv mam los muab kiag yus lub ev dhau rau sab tid, tej thaum ces yus ev yus xwb. Muaj tej thaum mas hla dej, dej loj loj txij duav txij hauv caug, lawv muaj txiv ces tuav lawv tes, yus tsis muaj txiv ces yus niam tw tawv tw rau pem. Muaj cov txawj xav siab zoo ces kuj los ev kiag yus lub kawm thiab pab tuav yus tes dhau dej rau sab tid. Muaj tej thaum yus quaj tsheej pluag, niam xav hais tias kav liam kuv tsis mus lawm. Kuv mus mus lawm ib hnub twg ntshe kuv yuav poob dej tuag, kuv yuav poob cav tuag, es ntshe yuav tso yus tej me tub me nyuam ua ntsoj ua ntsuag thiab. Los yus niam ho xav zoj hais tias yeej yuav tsis tuag thiab, es yog yus tsis mus tej me tub me nyuam twb ntshaw luag thiab, kav liam puam chawj, yus tuag lawm los tuag rau txoj kev hlub yus tej me tub me nyuam no ces mus. Mas lawv tej me tub me nyuam ces yeej tsis muaj noj muaj haus cuag luag na, rau qhov yog yus ib leeg xwb ces yeej yuav tsis cuag luag, tiam sis yus ntshai ntshai tsam lawv txom nyem ces yus yeej peem ciaj peem tuag es luaj teb. Cov me nyuam ces kawm kawm ntawv os, tsheej thaj teb yus mus khaws tej me ntoo los mus xov laj kab, tej thaum yus niam kwv kwv ntoo dim tsheej zag paus, kwv kwv ntoo mob duav tsheej teg. Yus kwv ntoo ntog tsheej tag, ntoo muab yus tais rau hauv, yus niam nti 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 ib ntsis mas plam, yus plam kiag los yus quaj tsheej pluag xav twj ywm tias tam tseeb mus yuav kiag ib tug txiv los pab yus seb cas yuav mus txom nyem tag npaum li no es yog kuv nti tsis tau niag ntoo muab kuv tais tuag kuv cia li tuag qhov no tiag tiag. Kav liam puas chawj mus yuav dua ib tug txiv. Tab sis koj muab xav kiag hais tias kuv yuav ib tug txiv los ntshe kuv tsuas mus ua luag tej niam yau xwb, ntshe raug khwv tshaj qhov no. Es kuv mus yuav ib tug txiv, kuv mus yuav ib tug poj dab yawg ntsuag, kuv tseem rov qab mus tu lawv tej me nyuam coob li coob ntau li ntau thiab. Haj yam khwv, kav liam puas chawj es kuv cov no twb yuav loj tiav hlaub tiav ceg lawm ces kuv cov no loj xwb ces lawv pab tau kuv lawm ces kuv twb tsis txom nyem. No ces kuv peem siab nrees li na, yus tej laj kab ces yeej tsis cuag luag tej laj kab los yus ua kom tsheej ib lub laj kab nyob rau ntawd thiab. Lawv tej nyuj tuaj noj yus tej nplej, koj yeej hais cai tsis yeej hlo, lawv tias koj tej laj kab phem, yus tsis muaj ib tug txiv neej yuav nrog yus xov laj kab mus nrog yus xov ib txoj cai. Ces kuv txhawb kuv tus tub hlob, tus tub hlob kawm ntawv tiav kiag, ces nws kuj kawm tuaj mus ua ib tug nais khu. Ces kawm kawm tau ntshe li ntawm ib nyuam tog xyoo xwb ces nws cia li tsis kam kawm lawm lauj, nws cia li tawm los yuav poj niam lawm os. Kuv tias me tub, koj kawm mas kawm kom tiav, nws tias tsis kawm lawm, yuav poj niam xwb no ces nws cia li yuav poj niam. Yuav poj niam lawm los yuav nta tshoob nta kos rau nws tib si, nyiaj yus tsis muaj los mus qiv neej qiv tsav qiv kwv qiv tij qiv txheeb qiv ze coj los nta kom tau lub tshoob rau nws. Yuav kiag tau poj niam rau nws ces nkawd los nrog wb nyob, thaum no yus kuj tau tes lawm thiab muaj tus pab yus me ntsis me ntsis lawm. Ces muaj tus coj noj coj ua me ntsis me ntsis lawm ces kuj tso siab zog lawm lauj. Tab sis nrog wb nyob nyob tau plaub lub xyoos na, plaub lub xyoos no ces kuv tus tub thib ob mas kuj kawm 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 ntawv tiav kiag, kom mus kawm ua hauj lwm no ces tsis kam kawm ces yuav kiag poj niam lawm thiab. Yuav kiag tau poj niam twb tsis tau li ib lub xyoos ces tus tub hlob thiab tus nyab hlob nkawd tawm kiag tsev lawm os. Nkawd tias nkawd tawm tsev lawm, thaum no nkawd twb muaj ob tug me nyuam lawm ces tus tub hlob thiab nyab hlob nkawd tawm kiag tsev lawm. Ces los rau tshuav tus tub thib ob no ces nws yuav poj niam lawm na, yuav poj niam ces kuj los nrog tus tub thib ob nyob. Tab sis thaum no los yeej khwv khwv kawg thiab, tsuas lam hais tias zov lawv tej me nyuam xwb, uas lawv niam, lawv tej me nyuam ces twb tsis tshua nyiam yus ces lawv tej niam los puas yus tej nyab yeej tuaj me nyuam ntau dua ces yus yeej yog ua liaj ua teb ntau dua xwb. Ces dhau kiag ntawd kuv tus me ntxhais, ces kuv tus me ntxhais ces kuv tsis tso kawm ntawv na, tso kawm kawm thiab tab sis mas tsis muaj tus pab yus nrog yus ua luag ces muab coj coj nrog yus ua luag ces tsis kawm ntawv lawm. Ces kuv tus me ntxhais thaum nws tiav nkauj lawm ces kuj dim tes dim taw pab yus ua hauj lwm fab pes fo ces yus tau luag tab sis mas nyuam qhuav muaj kiag 15 xyoo ntau xwb ces lawv muab zij kiag mus yuav lawm thiab lauj. Ces thaum no rov qab txom nyem lauj, lawv muab zij kiag yuav lawm xwb ces tsis muaj tus nrog kuv li lawm. Ces kuj sau tau peb choj nyiaj ntawm kuv tus ntxhais, sau tau peb choj. Ces muaj ib choj rau tus tub hlob, ib choj rau tus tub nrab, ho ib choj no ces rau kuv, rau qhov thaum no tus tub yau tseem tsis tau muaj poj niam ces hais tias muab rau kuv lwm hnub kuv tus tub yau ntawd muaj cuab muaj yig thiaj tau coj mus them nqi tshoob nqi kos. Yus yog niam kiag es tej nqi tshoob nqi kos no yus tsis tau ib kis hlo li los kav liam, tsuas yus tej me tub me nyuam lawv tau xwb es muab faib tus hlob ib qho tsam tus hlob tu siab, muab faib tus nrab ib qho tsam tus nrab tu siab. Es choj no lawv muab rau yus tiam sis yog tus yau li lawm ces yeej hais tias me yau koj qhov no lwm hnub koj loj hlob ces yuav poj niam kuv muab rau koj. Ces tau peb choj nyiaj ces faib rau lawv peb leeg es yus ua niam tsis laib li los puam chawj, yus txaus siab hlo tsuav kom cov me nyuam lawv tau lawv txhob tu siab xwb. Ces dhau kiag ntawd thiab thaum no tus tub yau nws kawm ntawv tiav kiag, mas tus tub nrab nkawd mas tsa ncauj nrus yuav tawm tsev li yuav tawm tsev lawm xwb, tsis xav nrog kuv nyob tsis xav nrog wb nyob li lawm ntag. Tus nyab mas tus nyab lawv yog cov noob uas niam txiv ua lag ua luam muag nyuj muag twm ces lawv yeej yog neeg ua lag luam ces yeej coj kuv tus tub mus nrog lawv ua lag ua luam lawm na ces tsis xav los nyob lub vaj lub tsev li lawm. Ces yuav tawm tsev lauj, ces kuv tias li cas los nej yuav tawm no ces tos tus tub yau muaj cuab muaj yig tso no ces lawv sib nriaj sib nriaj sib nriaj sib nriaj ces tus tub yau, ces kuv tso mus kawm ntawv, ces kawm ntawv ces txawm mus yuav tau ib tug niag ntxhais Nplog. Ces yuav kiag tau tus ntxhais ntawd lawm xwb ces twb tsis tau ntshe peb lub hlis, tus tub hlob, tus tub thib ob thiab tus nyab nkawd twb tej teg mus raws kiag neeg tsav lawm na, sau kiag nra tag nrho ces mus raws kiag neeg tsav lawm. Yog cov yus tej me nyuam yus niam hlub hlub, yus ntshai tsam ib ntsis lawv txom txom nyem es yus tsis mus ua lub neej es yus los mus zov lawv. Tiam sis ua cas tus twg los tus tsis xav nrog yus nyob, tus xav tawm tsev, tus xav mus raws neej raws tsav, tus xav mus ub mus no, tsis xav tus nrog yus nyob. Es tus los hais tias yuav mus rau pem, tus los hais tias yuav mus rau nrad. Yus tu siab twb ywm li cas los puam chawj, tsuav kom yus tej me tub me nyuam lawv mus muaj neej ua, lawv tsis txom nyem, lawv muaj noj muaj haus, es lawv txhob tau ua liaj ua teb, txhob tau ua dag ua zog li yus lawm xwb, tus yuav mus khwv li cas los puam chawj no ces kav liam. Ces thaum no kuv los nrog tus tub yau wb nyob na, ces tus tub yau kuj los nrog kuv nyob tau ntshe peb lub xyoos no. Ces tus tub yau thiab tus nyab nkawd ces yeej hais lus Nplog li hais lus Nplog xwb. Yus ruam ruam yus yeej tsis paub lus Nplog, yus npab npab nauj heev ces yeej tsis paub ntau na. Ces nkawd cia li tsis nyiam kuv li lawm thiab. Yus los laus lawm ces muab hais ncaj qha hais tias kev khwv khwv ces yus txom txom nyem ces yus los laus lawm, dej los yeej da sib sib, khaub ncaws tshiab los tsis muaj hnav. Yus txom txom nyem, yus ua pauv ib qho rau yus los yus xav tias tsam tej tub nyab lawv tu siab ces tseg pauv rau lawv xwb, yus puam chawj ua tau tsheej qas txhab nplej los tseg lawv yuav dab tsi rau lawv los kav liam, yus laus lawm ces yus lam noj lam nyob lam hnav lam pw es kav liam tau khaub ncaws kaub hlab los puam chawj. Ces thaum no ces kuv mob mob laug thiab yus yug me nyuam ua nra thaum ntawd kuv ev nra ces kuv ntog toj ces kuv sav ntawm kuv tus pob txha ntaj nqa qaum no ces kuv khoob khoob pus no lawm ces kuv ua tsis tau hauj lwm hnyav lawm. Ces kuv tus pob txha no yeej plam plhuav lawm na, ev tsis tau nra li lawm ces tus nyab yau thiab tus tub yau nkawd tsis nyiam kuv li lawm lauj. Ces nkawd cia li hais tias nkawd yuav mus ub mus no no ces nkawd cia li pais niam tais os, pais niam tais tshaaj nqa tog a thib, thaum ntej mus ib a thib ces hais tias mus txog tod mas lawv niam muaj ub muaj no ua, ua mus ua los ces nkawd nqa qhov khoom no mus tso rau tod ces cia li tsis nqa los lawm. Ua mus ua los cia li mus nyob ib lub hlis, ua mus ua los cia li mus nyob ob lub hlis peb lub hlis ces yus nyob yus hauv tsev lawm xwb. Kuv quaj quaj, kuv mam hais rau kuv tus me tub hlob hais tias me tub, koj hais rau koj me kwv nkawd seb nkawd yuav ua cas. Es kuv twb tsis muaj leej twg lawm es ntsia ntsoov nkawd xwb, seb yog qhov twg kuv ua tsis haum nyab siab nyab ho tsis nyiam kuv no los hais, kuv mam ho hloov thiab los mus rau seb tus tub ho ua li cas tu siab qhov twg. Es kuv twb los laus kuv cia siab rau nkawd xwb kom nkawd los nyob vaj nyob tsev. Mas kuv tus tub hlob tias, kuv mam li hais seb, yus laus lawm ces yus txhob kuv kuv ke thiab. Es tej thaum yus yeej tsis zoo, txog txij luag tsis kam nrog yus nyob ces yeej phem dhau lawm. Es kuv tus tub hlob tseem xa hnyav vog li no rau kuv xwb, tseem npau taws vog li no rau kuv xwb. Ces kuv tus tub hlob hais rau kuv tus tub yau hais tias es neb yuav mus nyob tod los li cas? Ne kuv tus tub yau txawm los muab kuv cem, niam, koj hais rau nkawd hais rau wb los? Kuv tias me tub, es kuv twb xav xav hais rau neb tab sis mas kuv niam tsis pom qab tsa ncauj los twg es kuv thiaj kom koj tus me tij laug hais koj hais seb ua cas xwb os. Nej cov laus ko mas ntuj, ces ib qho ob qho lawv tso xov, ib qho ob qho tso xov xwb es kom lwm tus hais xwb. Tsis paub yuav hais nej li lauj, nej cov laus ko. Xav hnyav vog, kuv tias me ntxawg, es yog ua cas tiag na? Es kuv twb tsis yog rau tus qhua ne, hais koj tij laug kom tij laug noog me nyab neb seb ua li cas xwb ne. Nej cov laus ko mas tau luag tej tsis xav nrog nej nyob los coj li nej tiag. Es me me aiv li no xwb na, es txawm siv kom tej tij lawv tuaj hais peb. Es koj puas paub hais tias kuv tsis luaj twg tab sis koj nyab lawv na lawv tsis nyiam na. Xav hnyav vog. Ces lub sij hawm thaum no ces ua dab tsi los tsis haum tus tub yau li lawm lauj. Nws los txog ntua tsev na, mas koj hais tias me tub, es kuv twb tsis muaj leej twg li lawm, tshuav nyab neb xwb, es koj twb zoo hais me nyab thiab rov qab los nrog wb nyob, neb mus tos niam tais lawv los kuj yeej mus thiab tab sis mas txhob mus tsheej qas hli, txhob mus li no, seb mus muaj hauj lwm los kuj mus tab sis rov qab los thiab, thiaj li teb pab li nyo ntxhov li niab rov qab los no mas tus tub hais tias tsis pom qab yuav hais li os, nej cov laus los xyov ua cas phem dhau li lawm, tej nyab nyob tsis tau. Kuv tias me tub es phem li cas na, kuv laus npaum li no kuv muaj mob tag npaum li no xwb pw pob txha o nkoos lam li no los kuv twb tseem ua tas zaj tas zog thiab es kuv twb tsis muab neb coj mus hais rau tej lub chaw ib qho hlo. Tsis paub yuav hais li. Es nyab lawv hais tias lawv tsis nyiam no ces kuj tsis paub. Yus tias es nws tsis nyiam los koj twb yog kuv tus tub ne, es li cas los koj kuj hais nyab ces yus yog txiv ces yus hais li cas ces tej me nyuam yuav li ntawd, tej poj niam yuav li ntawd xwb los pob. Ho yog yog tsis paub. No nws los nyob kiag ob hmo peb hmo xwb mas rov loo lawm os. Yog tus nyab mas tus nyab yeej tsis los li na, tej thaum yus muaj mob ces lawv mus hais rau ces nws los. Nrog yus nyob kiag ib hmos ob hmos xwb lawv hais tias, Ub, koj niam tsis tshua xis neej, nrhiav ib thaj neeb saib koj niam mas. Ub, yog tej niag laus yuav hais neeb ces muaj mob ces twb muaj mob, phaj nyaj ces phaj nyaj xwb, niam tim neeb tim yaig li cas na. Yus niam tos tos hais tias seb yus muaj mob li no seb puas muaj ib tug yuav hais ib los tias kam ua ib thaj neeb saib yus no los tus twg tus niam hais tias, Ub, lawv mas lawv nim tsis khoom ua neeb npaum tod npaum peb, tus tod los nim khwv khwv, tus nrad los nim khwv khwv. Es yus muab muab kev npau suav, yus mus nroo rau tus tub hlob hais tias, Me tub, cas ntu no kuv qaug qaug zog, kuv pheej muaj npau suav pom koj txiv, xyov yuav ua li cas li tiag, es nyab neb puas kam ua thaj neeb saib kuv? Yus laus lawm ces hais tsis zoo li ko xwb las as, es txhob nroo nroo txhob seev thiab as, laus lawm pheej ua ub no cas na. Ho mus txog rau pog tom tus tub yau, tus tub nrab nkawd, mus nroo rau tus tub nrab los tub nrab hais tias, Ub, ko paub ua cas li na, mus noog seb tus yau nkawd hais cas xwb las as. Ces koj mus txog tus hlob los tus hlob muab pov rau tus nrab, koj mus txog tus nrab los tus nrab muab pov rau tus yau. Mas sim neej no kuv quaj quaj, kuv mus rau ntawm kuv tus ntxhais thiab tus vauv, kuv mus txog kuv quaj quaj, kuv tias me ntxhais, thaum no mas kuv tus tub uas yau nkawd mas nkawd yeej mus nrhiav, yeej tsis tau tawm ntawm kuv tsev thiab, tab sis yeej khiav mus nrog uas niam tais yawm txiv nyob tsis los li lawm na, khoom ces yeej sau tag lawm li. Ces kuv mus quaj quaj rau kuv tus ntxhais thiab tus vauv ces nkawd kuj ua ib thaj neeb saib kuv, saib kuv tag ces kuj ua thaj neeb kho kuv. Ces kuv rov qab los ces tsam no cov kwv tij thiaj tuaj hais cov me nyuam hais tias tam sim no seb yuav ua li cas, kuv lub tsev los kuj puas puas lawm thiab. Seb leej twg yog tus yuav kuv, peb tug tub no seb leej twg yog tus yuav kuv tso kom hais es tus ntawd los nyob zos kuv. No ces tus hlob hais tias, Ub, yeej tso tus yau lawm, tus yau yog tus kawg. Tso tus yau los tus yau tias, Ub, es nej niam hais cuag zoo kuv li hais tias muaj kuv ib leeg niam nkawd thiaj hlub kuv xwb ntag. Niam nkawd twb hlub nej ib yam thiab, nej cov poj niam me nyuam los niam nkawd ntaj ib yam thiab, es nej yuav kom kuv ib leeg lees niam xwb yuav cas tau? Peb sawv daws me, sawv daws lees me. Tus nrab hais tias, Wb li wb nyob deb lawm. Tus yau thiab tus hlob mas nkawd nyob ze, ho tus nrab no mas nyob deb lawm. Ces tus nrab hais tias, Ub, wb li wb nyob deb lawm, ces neb ob tug nyob qhov no es neb sib pab, txawm li twg no los kom tus tub yau kwv yau nkawd rov qab los zov niam. Kwv yau kuj hais tias, Yog koj nyob deb los kuj muaj cai ib yam na, txawm koj yuav nyob deb los koj kuj tos niam kiag mus nrog koj nyob. Ub, kuv mas kuv mus raws neej raws tsav xwb, mas tsis zoo li nyob tom no es mus raws neej raws tsav ces tam sim no wb tsis tau muaj vaj tse nyob ces wb mus nyob ntawm yawm txiv nkawd maum kaum xwb, ces nyob nkawd tsev xwb ces tsis zoo. Es li cas no lawv nyob tom no ces neb saib niam. Lub sij hawm thaum kuv cov me nyuam lawv tuaj zaum es lawv sib faib tsis sib haum, lawv muab kuv pov rau tus pov rau tus, tu kuv siab. Kuv quaj kuv twj ywm, kuv nim xav zoj hais tias cov me nyuam, puas thaum nej me me aiv, tus hlob tsis tau luag, tus hlob pw kiag lub xub ntiag, tus yau quaj las mus tuag tag. Es kuv nim xav hais tias kuv puag tus hlob los tsam tus yau tu siab thiab, kuv pub kiag, rub kiag tus yau los puag thiab, tus nrab quaj las thiab, es tsam tus nrab tu siab es caij kiag tus nrab, muab tus nrab caij kiag xwb qwb qhov twg los kuj xij thiab. Es yog pub rau tus hlob noj lawm los tus yau nim ntsia ntsoov es tsam tus yau tsis tau noj, tus yau tu tu siab de kiag qhov rau tus yau. Ib yam khoom kuv txawm tsis tau noj los kuv muab faib rau nej noj tag, tsuav kom nej tau noj xwb, kuv yoo tshaib yoo nqhis los kav liam, tsuav kom nej tau noj. Es nej tus hlob tus yau los kuv niam faib nej noj txhij noj txhua, txhua leej txhua tus niam tau ib leeg ib ntshis kom nej txhij txhua txhob tu siab. Tab sis ua cas zaum no los txog rau kuv es nej yuav mus hais qhov tias koj los tsis kam tu kuv, kuv los tsis kam tu koj, koj los tsis kam yuav, tus pem los tsis kam yuav, hlob los tsis yuav, yau los tsis yuav. Kuv quaj kuv twj ywm na, thaum no kuv mloog cov me nyuam lawv muab kuv sib faib, tej kwv tij tuaj hais tsis sib haum. Tus hlob ces tus hlob yeej hais tias tus hlob ces neb tawm tsev ntev ntev lawm, ces ob tug yau, ob tug yau nab thib, ob tug yau kuj hais tias tus hlob no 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 thiab. Ces thaum no kuv paub hais tias cov me nyuam tsis kam yuav kuv lawm lauj, rau qhov nyob rau xub thawj no ces yus kuj xav tias nyaj lawv tseem yuav no na. Ces thaum no hu kiag cov me nyuam tuaj tag nrho ces tus twg los tus tsis kam yuav lawm. Ces tus tub yau los tus tub yau hais tias nws tus poj niam yog Nplog xwb, nws tsis paub noj li peb tej zaub Hmoob, thiab nws yog Nplog xwb tsis paub lus Hmoob, ces los nrog niam nyob nyuaj nyuaj heev, niam tsis paub lus Nplog. Ces nrog niam tham nyuaj nyuaj ces qhov no yog qhov tseem ceeb. Tej kwv tij hais tias koj twb yog txiv ne, koj kuj qhia nws hais lus Hmoob los as, tsis zoo li siab xav, npau taws vog xwb. Ces tu tu kuv siab ces kuv quaj quaj ces kuv thiaj hais rau cov kwv tij hais tias ua li no, kav liam puas chawj. Es kuv lam nyob kuv li no, yog kuv paub zaum no kuv paub cov me nyuam no hais tias tus twg tus kam yuav kuv, tus twg tus tsis kam lawm ces kav liam tso, kuv lam nyob kuv li no, nej sawv daws ua kwv ua tij twb tshuav ob peb leeg no thiab ces yog kuv yuav mus nrog tus tub hlob nyob los tsam tus tub hlob nkawd lub neej ho yuav kev kub ntxhov tim yus thiab, yog mus nrog tus tub nrab nyob los tsam nkawd tej neeg puas hais tias tim yus thiab, yog mus nrog tus nyab yau nyob los yus nws tsis paub lus Hmoob ces nyuaj nyuaj ces kuv lam nyob kuv li no, es twb tshuav nej ua kwv ua tij kuv lam raws nej. Ces tsam no cov kwv tij lawv tsis tseev li ces kom kuv mus tsis hais dab tsi ntau. Tam sim no tus tub hlob twb nyob qhov no, rau qhov tus tub yau no mas nws yuav poj niam Nplog ces mus ko taw li ib xuab moos kev ntau thiab, ho tus tub hlob no mas nyob kiag hauv zos xwb. Ces tsis hais dab tsi ntau kom kuv cia li mus nrog tus tub hlob nyob xwb na. Tsis hais dab tsi ntau no ces lawv muab tus tub hlob nias, nias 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 ces tus tub hlob tias, yog cuaj los nej kom nrog kuv nyob los tau, kaum los nrog kuv nyob los tau. Tab sis mas cia kuv hais kuv poj niam tso, tag kis muaj dab tsi los wb mam teb. Lawv tias tseem hais poj niam li cas? Koj niam yuav muaj ib qho dab tsi noj koj niam twb tsis nug koj txiv hais tias puas yuav pub koj noj los tsis pub koj noj. Koj niam yuav muab dab tsi rau koj noj koj niam twb tsis nug leej twg tus tias puas muab rau koj noj los tsis muab. Koj niam yuav muab dab tsi rau koj noj koj cev tes ncuv mas koj niam de hlo rau koj noj xwb, tso hnub no koj tseem hais kom rau koj niam thiab. Li cas los tag kis mam teb nej no ces hmo no kuv tus tub yau twb tsis kam los pw tsev na, twb tsaus ntuj zuag lawm na. Es kuv tus tub yau tseem maub rov qab mus rau tom nws tus poj niam, nws hais tias nws maj maj tag kis yawm txiv lawv yuav ua liaj ua teb mas nws tsis khoom nyob, nws maj lawm ces nws mus lawm. Lawv tias nyob es sib tham tag kis tso mas, nws maj maj lawm. Ces kuv tus tub thib ob ces hmo no ces mus nrog lawv haus cawv twb tsis kam pw hauv wb lub tsev phem phem thiab. Puag thaum lawv me me aiv lub tsev no yog kuv tus txiv wb ua cia na, mas lawv mas twb tsis kam pw zos hlo, pw rau lub xub ntiag xwb, tab sis zaum no loj hlob los lawm. Yus tos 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 hais tias nws los txog es yuav los pw hauv yus lub tsev, txawm tsis pw ntawm yus ib sab, pw ntawm yus npab los puas tsis zoo kuv li qub lawm los tsuav los pw hauv yus lub tsev no xwb ces yus twb zoo siab lawm. Es nws hais tias tsev mas khaub khaub hlab tsis tau luag pw, es tsis xav pw, tsam los nag xau xau thiab es mus haus cawv pem tej phooj ywg mus pw rau pem lawm. Es kuv rov qab los pw kuv lub me tsev, kuv niam quaj quaj ntuj, puag thaum ub cov me nyuam me me aiv tsis paub tab, nws nyob dhia rwb rhees thiab qab cub qaum txo no lawv niam nyob nplawg pem ntias yus lub chaw khaub khaub hlab ntsu ntsu kauv pam vov chaw puas tsis muaj no los tej me nyuam mas ib leeg niam pw ib daim khaub hlab, ib leeg niam pw ib cev kaum txab es los nrog yus pw nplawg pem ntias, tus twg los tus caij yuav ca npaj, tus twg los tus caij yuav nraub qaum. Es hnub no lawv loj lawv tag, lawv niam tias yus tej vaj tsev khaub khaub hlab tsam tub sab tuaj, tub sab tua lawv los tsam ntsis hais tias nim los nag ntub cuaj hlob hlob nim txias txias huab cua raug raug es pam vov chaw puas tsw tsw phem tsw tsw kauv. Es kuv los quaj hmo no, kuv quaj quaj kuv nim nco nco kuv seev seev kuv tus me txiv, es tu tu kuv siab. Tsis pom qab hais txog twg hlo, ces tag kis kuv ua tau tshais siav kuv mus hu kuv tus me tub nrab tias me ntxawg, kuv ua tau tshais lawm los wb noj mov. Lawv tias ub niam, kuv twb noj pem no tag lawm es koj noj es koj kav tsij noj koj. Kuv tias me nai, koj los txog ib zaug los nrog kuv noj pluas mov, kuv twb ua tau mov lawm es nrog kuv noj. Niam, kuv twb noj pem no lawm, kuv nrog lawv tham pem, koj kav tsij noj koj na. Es ib ntsis no seb tij laug hais li cas xwb, kuv los nyob deb thiab kuv tseem xav tias tej zaum ib ntsis no kuv yuav mus thiab no, cia seb ib ntsis li cas. Kuv tias me tub, koj twb mus ntev ntev tsam no, es tsam no koj nyuam qhuav los txog xwb los nrog kuv noj ib diav mov mas. Tsis kam los txawm tsis kam los li ntag lauj. Ces kuv hais kuv quaj qawm na rau qhov yus tu siab dhau li lawm na. Es yus vaj tsev khaub khaub hlab pluas mov phem phem los xav kom yus tus me nyuam ntawd nrog yus noj, yus niam xav zoj hais tias nws tseem me me aiv mos mos liab. Thaum yus noj ib los nti ib los yus noj kiag qhov ncauj lawm, mas nws twb tseem rub kom tau yus txhais tes nti los tias yog dab tsi cev rau nws twb tseem noj qees. Yus noj lawm mas nws tsis tau noj mas tseem quaj tuam leej tuam av pig pig poog poog, yus dawj hauv qhov ncauj rau nws noj nws twb noj. Es ua cas hnub no es yus niam yus laus yus tsis huv yus muaj mob li no xwb, ua zaub tau mov mas nws hais tias mus qhov tias tsis huv, nws npaum ub npaum no. Kuv quaj kiag ib pluag, tu tu siab ces kuv quaj kiag ces lawv thiaj tias mus mas, yus niam ua tau pluas zaub pluas mov rau yus noj lawm mus lawm. Txawm phem thiab zoo qab thiab tsuag los yog yus niam ua rau yus, kuv hais rau koj hais tias sim neej no tag koj niam ces tsis muaj leej twg ua zaub ua mov rau koj noj ntxiv li lawm na. Es mus, yus niam txawm ua tau qab tau tsuag yus tsis noj lawm mus nyob rau ntawd kom yus niam noj nqos los as. Yus txiv twb tsis nyob lawm tshuav yus niam ntsia ntsoov yus xwb. Nej peb me kwv tij no mas tus hlob los phem li tus hlob, tus yau los phem tus yau, tus nrab los phem li tus nrab. Koj mus tav ntuj li no koj los txog tsev koj twb tsis khuv yuav nrog koj niam pw ib pliag ib hmo thiab nrog koj niam tham pem los puas yuav nrog koj niam noj ib pluas mov, nug seb koj niam puas muaj mob li cas yeej tsis nug li. Tus twg los txog mas tus niam tias hauj lwm ntau ntau mas hu npaum ub npaum no nyab kom tuaj ib hmo ob hmo xwb. Nej cov no nej puas paub tias tsis muaj nej niam nej tuag tag lawm no ua cas? Ces kuv niag tub npau taws vog rau lawv, ces nej mas niam hais cuag li nej ntuj, kuv paub dhau los kuv tsis yog me nyuam yaus lawm. Ces kuv tias me ntxawg, mus nrog kuv noj ib pluas mov mog. Kuv tsis paub hais tias xyov kuv ua pom haum koj sib tsis haum tab sis mus nrog kuv noj ib pluag mov. Ces kuv tus tub uas tsis tau tes ces nws kuj los nrog kuv noj ib pluag mov ces kuv los noj kuj noj quaj noj quaj. Kuv niam piav piav tias me nai, lam nrog kuv noj mov. Tag kis ntawd kuv tua ib tug qaib, kuv dua kiag ib tug ncej puab qaib rau kuv tus me tub. Kuv saib nws tseem mos liab, kuv saib nws tseem ntxim hlub li puag thaum me me aiv, nyuam qhuav muaj li ib lub xyoos txawj txawj noj nqaij txawj txawj noj mov. Kuv niam has nqaij rau nws lub tais tsis so, los kuv saib cas nws tsis xav noj kuv cov zaub mov kiag li. Es nws noj mas zoo nkaus li nws ua ntsais kaus noj thiab, zoo nkaus li nws noj mas hais kua mas niam hais seb kua puas huv los tsis huv. Tej me mov mas nws muab ntxeev mus ntxeev los, tej me diav mas nws yuav noj xwb mas muab qab diav saib tag saib qaum diav, saib qaum diav tag mas saib qab diav mas nws muab nchos nchos tag mam li noj, yus xav tias kav liam. Tej zaum lawv loj hlob ces yus tsis nyiam huv ces lawv nyiam huv lawm ces li ntawd lawv txoj kev nyiam huv ntawm lawv tus kheej. Es yus hais tej me nqaij rau noj mas nws noj lwj noj liam noj lwj noj liam xwb es twb tsis nrog yus tham ib qho tseem ceeb. Es los nrog yus noj mov es twb tsis khuv, yus hais rau yus tias niam koj txhob nyuaj siab, tshuav peb ob peb leeg me tub thiab, wb nyob deb lawm los wb yeej tseem hlub hlub koj, koj twb tsis hais li no. Los noj mov yus hais tsheej tus ncej puab qaib rau noj tseem hais rau yus hais tias, hais rau cov laus na txhob nkaus nkhaus. Laus lawm mas yuav tau paub tias yus laus thiab. Hais ncaj qha tias nyab wb ces nyob deb lawm na, es tij thiab kwv nkawd twb nyob qhov no. Yus laus lawm ces tau tso rau lawv coj. Lub neej no kev khwv noj khwv haus yuav kom lawv nrog yus nyob txhua niaj txhua hnub txhua hmo li qub yuav tsis muaj lawm, yuav mus khwv nyiam noj thiab. Es yus laus lawm, mloog mloog lus, tej tub tej me nyuam hais li cas los ua ntawd. Koj nyob koj lub tsev no kwv nkawd mus tau niam tais yawm txiv nkawd twb tsis yog hais tias yuav tsis nrog koj nyob. Nkawd mus hauj lwm txawm mus peb hlis plaub hlis los tsuav nkawd rov qab los txog lub vaj lub tsev xwb es kuj yuav li ntawd los as. Es kuv xav hais tias los nrog kuv noj mov ntshe yuav los nug kuv tias niam koj puas muaj mob li cas, koj puas dab tsi dab tsi li cas, es los muab kuv cem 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 cem. Noj niag ncej puab qaib twb tsis huv li cia li muab pov rhees rau aub noj lawm. Kuv tias ab, cas niam qias qias nws ua luaj, puag thaum ub nws noj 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 kheev kawg, yus noj noj nws kheev kawg. Es cas zaum no lawv mus ua neej zoo tag, lawv muaj muaj noj muaj muaj haus lawm, yus tej ncej puab qaib lawv niam tsis xis li, noj lwj noj liam cia li muab pov rau aub noj lawm. Kuv tias me ntxawg noj mas rau los. Ces kuv twb tsis tau rau ces kuv tseem noj mov ces nws hais rau kuv hais tias niam, kuv maj mus pem lawv thiab ces kuv rov qab mus pem lawv lawm na, es koj noj mov no ces koj cia noj mov ntsis seb tij laug nkawd teb li cas tso. Kuv tias me nai, es nrog kuv tham pem ib pliag mam mus mas, kuv maj maj thiab kuv pais pem lawv lawm. Ces kuv twb tsis tau tsum mov nws pais lawm ces kuv cia li muab cov mov ntsaig cia kuv los mus quaj quaj rau tej me ncej dab ncej qhua. Kuv tus me txiv tus me xwm kab muab teev tso tseg rau ntawd tsam no tsis muaj leej twg los mus teev. No yog kuv los mus plhws tej me ncej tse ntuj thaum ub kuv tus txiv wb ua tseg tam sim no twb lwj tag, tej ntoo tshiab tag, tsuas yog qhov thaj chaw lub qua tsev yog kuv tus txiv wb lub qua tsev xwb. Tsis pom qab hais txoj twg li lauj, tu siab tiag tiag ces twb yog 11 moos na, ces kuv tus tub hlob mam li tuaj rau pem ib tug txiv ntxawm, tuaj txog rau pem ces hais tias, hais no, yog thaum kawg kwv nkawd los nkawd mus nrog nplog nyob lawm, niam tsis pom qab nyob no ces cia los nrog wb nyob los tau, tab sis li hais wb me nyuam coob coob, seb niam nyob puas tau xwb. Wb me nyuam coob coob ces yog tias niam hais tias niam nyob tau no los kuj nrog wb nyob ntu puav, niam nyob tsis tau no los niam mus qhov twg no los peb mam sib tham. Lawv tias tsis hais dab tsi li ko, yus niam lawv cia tsis hais kom nyob tau tsis tau li ntawd, yus tsum tias kom nyob xwb ntag, tsis hais dab tsi li ko na. No ces cov kwv tij thiaj rov qab tuaj sib tham na, ces tus kwv yau tus tub yau mas nws khiav nws los, ces tus tub nrab ces noj mov ntawm kuv tag ces nws yuav mus tsev. Ces lawv tias kom txhob tsuas maj mus tsev sib tham kom tag tso no ces nws txhib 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 ces rov qab tuaj sib tham. Sib tham ces tus tub hlob hais tias ob tug yau nyob deb lawm thiab ces nrog tus tub hlob nyob los tau no ces nws nyab tuaj thiab. Ua li hais mas ua li hais os, yeej hais ncaj qha. Tus txiv no thiab txiv no ces tiag tiag ces tsis yog wb lub luag lawm na, nkawd ob tug yau ces yog nkawd lub luag lawm. Tab sis nkawd ho yuav tsis tau no los wb ua tij yuav tau kawg, tsuav niam nrog wb nyob tau xwb wb yuav tau kawg. No ces tus tub nrab peb tham tag ntshe twb yog 4 moos lawm ces tub nrab hais tias nws yuav mus pw rau tom nws ib tug dab laug kwv tij nyob tsis deb tod, tag kis ces nws cuab ntxov lawm. Kuv tias me nai, koj twb mus ntev ntev lawm, hmo no los nrog kuv pw tag pem ib hmos tso, tag kis koj mam mus mas. Ub, maj maj li thiab yuav mus. Ces sau nra lawm li ntag, twb tsis kam los ntawm lub tsev, mus ntawm lub tsev mus na, mus pem lawv mus lawm xwb na. Ces kuv tua tau ib tug qaib ces muab ntim su rau nws ces Nws noj tsis noj lauj, nws mus nws lawm. Ces hmo no kuv los pw dua thiab lub tsev txias zias, es ntuj kaj tag kis yuav muab kuv lub tsev no rhuav, yuav mus nrog tus tub thiab tus nyab nyob tiag tiag thiab yuav ua cas lauj? Ces kuv rov qab kuaj hu kuv tus txiv ib hmos. Ces tag kis na, ces cov kwv tij lawv txawm tuaj hais tias mus na niam ntxawm na niam tij na, mus es nkawd kom nrog nkawd nyob no ces mus. No ces peb tuaj muab tej me lauj kaub tais diav tu, ces txawm muab lub tsev kaw cia ces nkawd nyob tsis deb ntawd hauv zos thiab xwb ne. Ces mus nrog nkawd nyob, lub tsev tseem tsis tau rhuav, mus nrog nkawd nyob rov qab tuaj ncig yus lub tsev. Mas sim neej no thaum no yus laus lawm yus ua dab tsi ua tsis tau, ua qhov twg qhov tsis yog, cov zoo nkaus tej me nyuam tsis nyiam yus, nco yus tus txiv ua luaj. Kheev lam thaum ntawd yus ho khiav mus yuav txiv kiag, paub tias tej neeg me nyuam phem phem li no txhob nrog tej me nyuam nyob, yuav mus npaj yus tus kheej tsam no yus ho muaj yus ib lub neej thiab ntshe twb tsis nyuaj yus siab tag npaum no. Li cas los puam chawj ces kuj txawm mus nrog tus tub hlob thiab tus nyab hlob nyob ces nyob kiag tau ntshe muaj li ntawm peb lub hlis rau plaub lub hlis. Ces hnov tus tub thiab tus nyab nkawd ces sib ceg lawm xwb lauj, kuv lub tsev los rhuav lawm thiab. Sib ceg sib ceg sib ceg tsuas hnov yws daws rov vij vij vaj vaj vij vij vooj vooj vij vij vaj vaj vij vij vooj vooj pw ntuj teb tag hmo mas sib ceg ib hmos ib hmos ib hmos ib hmos lawm. Tab sis yus yeej kav liam, kuv pw ntawm nej txaj qhua ces yus yeej kav liam puam chawj pw, yus twb yus laus lawm ces kav liam. Ces nkawd yeej mus pw liaj pw teb ces yus nyob hauv tsev, yus yeej ua hauj lwm hauv vaj hauv tsev. Nkawd mus pw liaj pw teb tsis paub hais tias yuav ua li cas, tab sis nkawd los txog kiag tsev ces nyab yeej tsuas pom tawm plaws plaws rau ub rau no xwb, hais lus rau yus los tej niag lawg. Ces kuv los nrog nkawd nyob tau ib xyoos na, nyob tau ib xyoos ces kuv yeej paub hais tias nkawd tsis nyiam yus lawm. Sim neej no yeej tsis tau nrog nkawd sib cav ib los, tsis muab nkawd coj mus hais rau rooj sab nraud ib lwm li na. Ces nyob muaj ib zaug ces hmo ntawd ces nkawd sib ceg ib tag hmo na. Nrov zus nrov zus nrov zus ces tag kis kaj ntug ces kuv txawm hais nyab tias nyab, nag hmo twb tsaus ntuj ntuj teb tag hmo neb pheej sib yws dab tsi xyov dab tsi na, pheej muaj dab tsi pheej sib yws thiab? Hais yog hais tsis tej qub xwb los mas. Nthe nqho li rau kuv ces kuv txawm cia li kav liam los. Ces ib ntsis kuv txawm hais kuv niag tub tias me ntxawg, nag hmo twb ib tag hmo lawm nyab neb pheej sib yws sib yws dab tsi tsis pw na? Hais tsis nej xwb los mas. Neb muaj tsawg yam na? Kuv tias, es peb ua li cas na? Tsis yuav nej los lub teb lub chaw niam tias peb tsis zoo, yuav nej los tsam no lub neej yuav puas thiab, tsis paub yuav hais li ntuj. Hais no rau kuv, es kuv txawm tias me tub, es hais li koj txhais tau hais tias yog kuv los nrog neb nyob es neb tsis sib haum los yog ua cas? Xyov, nws tsis yuav nej los nej yog niam thiab, es yuav nej los lub neej yuav puas thiab, tsis paub yuav hais li ntuj. Kuv ces ntshe ib hnub twg cia li tuag txias zias rau tej yav kab yav kev, tuag rau tej ntsis nroj ntsis tsuag xwb ntshe zoo tshaj plaws. Thaum no kuv kua muag poob nthav, kuv tias me tub, yog hais tias tim kuv neb lub neej yuav puas koj yuav tuag no ces tseg kuv laus kuv tuag. Es tseg neb nyob neb sib hlub xwb zoo tshaj, neb lub neej kaj kaj siab tsuas tej me tub me nyuam coob coob neb nyob es kuv tuag mog. Lawv txawm hais rau kuv hais tias sim neej no kheev lam zoo nkaus li tej kev mus liaj mus teb, ntshe kuv ntim ntua su es kuv khiav kuv mus nyob ib leej ib sab ntuj ib lub roob es kom ntuj ntsiag txiaj teb ntsiag moo to tsis hnov tej kev nyuaj siab no kiag ntshe yuav kam kuv siab tshaj plaws. Ntuj, cov yug los ua neeg nyob yuav nyuaj tag npaum li no li os. Kuv tus tub txawm hu ntuj qw li no. Ces kuv quaj quaj ces kuv txawm tias me tub, yog neb tias tim kuv no ces kuv rov qab mus nyob kuv xwb las. Ces dhau kiag ntawd los mus ces kuv tus tub, muaj ib tug me tub ntshe muaj li ntawm 9 xyoos ntawd. Hnub niag ntawd ces ob tug tub thiab tus nyab nkawd mus liaj mus teb lawm, ces tus tub no mas nws kawm ntawv. Ces nws kawm ntawv los txog ces kuv txawm tias me nab, koj puas noj su? Kuv noj kuv mam nrhiav kuv. Kuv twb ua lab su rau pem ko kib tau qe pem ko lawm, muab qe noj. Txawm muab qe noj. Ces txawm los noj mov ntawd ces kuv txawm mus zaum saib ces kuv tias me ntxawg, koj puas tshaib plab? Tshaib kawg. Tshaib plab es koj tsij noj mov kom tsau plab na. Ces ib ntsis ces nws txawm hais rau kuv tias pog, es kuv niam thiab kuv txiv nkawd hais tias nkawd yuav hais mus rau tus txiv ntxawm es kom tuav coj koj mus nrog nkawd nyob no. Kuv tias, es koj niam koj txiv nkawd hais ntawd los? Kuv niam hais rau kuv txiv hais tias, yog kuv niam, yog kuv txiv tsis coj koj mus nrog nkawd nyob ces kuv niam yuav tsis yuav kuv txiv no. Hais ntawd rau kuv na. Kuv tias koj niam hais tiag tiag ntag, nkawd sib ceg ces kuv niam hais ntawd rau kuv txiv yog pog. Kuv tias los kav liam puas chawj. Tus me tub no txawm rov qab hais rau kuv hais tias pog yom, kuv niam tsis nyiam koj yom. Kuv tias xyov tej zaum nyiam pog. Kuv niam tsis nyiam koj rau qhov tias koj nrog peb nyob kuv niam yuav muab kuv txiv nrauj no kuv niam tsis nyiam koj. Es koj los laus ne yom, koj los laus kuv niam tsis nyiam koj yom. Kuv tias yog mas, kuv los laus lawm koj niam tsis nyiam kuv. Thiab tej zaum tsis yog koj niam xwb, koj txiv los puav leej tsis nyiam os. Yog, tej zaum kuv txiv thiab kuv niam nkawd tsis nyiam koj es koj mus nrog txiv ntxawm lawv nyob na. Koj mus nrog txiv ntxawm lawv nyob ob peb hnub koj nco peb no koj mam rov qab los saib peb yom. Kuv tias, kuv pheej los rau sab tod kuv kua muag niam poob dawb pes vog, kuv tias es tej me nyuam no, txog txij tej me nyuam no twb paub hais tias tsis nyiam yus lawm ces ntshe tsis nyiam yus heev heev lawm os. Tu tu kuv siab ces kuv tsis pom qab ua txog twg. Es quaj los niam tsis pom quaj li quaj xwb ces kuv thiaj li tu kuv siab dhau ces kuv mus rau tom kuv tus me tub ntxawg nkawd seb no ces kuv txawm mus rau tus me tub ntxawg nkawd, kuv mus txog rau tod ces me tub niag nyab mas twb tsis hu kuv, niag nyab pom nrog kuv xwb, hu me dhau tas no. Ces niam tais yawm txiv los lawv kuj yeej hlub hlub yus thiab mas niam tais yawm txiv tau lawv lam hlub ua plhu lawv kuj nrog yus tham tham thiab. Ces kuv hais tias me ntxawg, es yuav ua li cas? Kuv tias, kuv hais ntawd rau nws, nws tias yuav ua cas na? Koj tij laug thiab niam tij nkawd tsis nyiam kuv, koj tij laug hais li no no rau kuv thiab nkawd tus me nyuam no hais rau kuv. Yog, tej lus koj me nyuam yaus hais xwb pheej ntseeg dab tsi? Yus txhob mus quav quav ntsej mas, laus lawm ces nyob twj ywm, me nyuam yaus tej lus xwb pheej yuav mus ntseeg dab tsi? Laus lawm ces nyob twj ywm na, tus txij luag tsis nyiam yus los zoo li ko tiag, tej me nyuam ntawd hais xwb ces chim thiab. Laus lawm, tsuj, cem kuv li no lauj. Ces kuv twb tu tu siab xav tias mus txog nws seb nws hais ib lo lus cas tias niam txhob quaj. Es li twg no los tej zaum nyaj li no li no xwb, txhob quaj, tej me nyuam tsis paub hais lus txhob quaj, cia li muab kuv cem hnyav vog. Ces nws nyab me tsis los nrog kuv tham li. Ces nws niam pob cuag nplog ntawd txawm los tias ua cas koj niam ho quaj? Ces kuv niag tub txawm tias, yog me thaub no ces laim lwj xwb. Nws txawm tias teeb meem ntau los puas tias tsis muaj qab hau no mas. Ces nws poj cuag txawm tias noog seb koj niam muaj dab tsi, koj niam txom nyem dab tsi, seb nws puas muaj mob qhov twg, seb nws puas xav tau nyiaj ne, muaj nyiaj kuj muab rau nws siv los as. Ces kuv niag tub txawm tias tsis muaj dab tsi niam, tsis muaj dab tsi. Kuv niam no ces laus lawm ces tsis meej pem, laus lawm ces phem xwb. Ces nws poj cuag txawm tias kuj tsis npaum li ko, yog yus niam lawm na, es koj yuav hais dab tsi li ko vauv? No ces nws txawm mus hais rau kuv niag nyab hais tias seb koj niam muaj mob li cas, mob qhov twg, muab nyiaj rau nws siv me. Ces nws nyab txawm nqa tau ib qho nyiaj los rau kuv, txawm muab nyiaj los pov rau, ces rau kuv tias koj puas muaj mob qhov twg? Kuv tias tsis muaj thiab. Nqa nyiaj los rau koj tau siv. Kuv tias tsis ua cas. No ces nws nyab txawm muab qhov nyiaj ntawd rau kuv na, ces nws nyab txawm hais lus Nplog rau kuv niag tub hais tias, es niam nyob tom tsev niam twb tsis muaj dab tsi siv ne, cas niam ho yuav nyiaj na? Kuv niag tub txawm tias tsis paub a. Yws tas li no ces nws nyab lawm. Ces kuv saib niag tub thiab niag nyab nkawd cas zoo nkaus li tsaug sij hawm thiab, tus no mas twb tsaus ntuj lawm. Ces kuv txawm tias a, yuav nyob los ntshe nyuaj nyuaj lawv siab ces kav liam puas chawj, kuv niag tub me tsis quav ntsej kuv li. Kuv nrog tham muab kuv cem cem ces kuv txawm tias kuv yuav pais tsev, rov qab los tom tsev no. Ces kuv niag tub yeej tsis cheem kuv ib los hais tias tsaus ntuj lawm pw li thiab. Ntawd mas, ntawm no los tsis muaj chaw pw li thiab, wb tuaj nrog niam tais yawm txiv nyob no xwb ces tsis muaj chaw pw li. Es yog koj pais no ces tsaus ntuj lawm thiab mas mam pais na. Kuv tias tsis ua cas, tom tsev los koj tij laug lawv mus pw liaj pw teb tag lawm, tsis muaj leej twg zov vaj zov tsev ces kuv rov qab mus pub qaib pub npua thiab zov tsev. Es kuv los tod los kuv niam los quaj los quaj, kuv quaj hu tias kom tsov los muab kuv tom los cas tsov tsis los, zaj los muab kuv nqos los zaj tsis muab li thiab. Kuv quaj quaj los txog rau puag tim kuv tus txiv lub ntxa, kuv tus txiv lub ntxa mas twb tiaj tag lawm. Es kuv mus txog rau ntawd, es kuv niam mus zaum quaj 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 ib hmo pw saib pom npau suav pom kuv tus txiv los tsis pom li thiab. Tag kis qaib twb quaj quaj ces kuv mam los tsev. Ces los txog tsev ces kuv niag tub uas hais rau kuv ntawd na tias pog, es koj mus dab tsi ib hmo no xav hais tias koj tsis los lawm no, koj Koj mus dab tsi os? Kuv tias los mas es twb tsis muaj chaw nyob lawm es kuv rov qab los nrog nej nyob. Ua es koj tsis mus nrog txiv ntxawm lawv nyob los? Kuv tias es kuv xav pais thiab tab sis mas kuv tseem nco nco nej thiab, lawv los lawv muaj muaj chaw khwv kuv los nrog nej nyob. Ua ntawd mas nrog peb nyob peb hnub koj mam mus los. Kuv tias es ua cas tus hlob hais lus rau yus los cas zoo nkaus li tus hlob hais rau kom yus quaj, tus yau hais lus rau yus los cas hais rau yus quaj xwb. Muab xav tias zaum no tsis yog cov laus tsis nyiam xwb, cov me nyuam tsis nyiam kuv li lawm. Yuav ua li cas? Ces noj peb caug lam nrog lawv nyob nyob ces noj peb caug ces kuv txawm tuaj mus saib kuv tus tub nrab, tuaj mus nrog nkawd nyob ob peb hnub. No kuv tuaj mus txog ces tus tub nrab txawm tias niam, los laus lawm cas tsis nyob twj ywm ywm pheej tuaj dab tsi thiab, yog koj puas paub hais tias tuaj ces yeej tsis muaj mob li ub li no no los ua cas? Kuv tias me tub, ntev ntev lawm nco nco nyab neb os. Cov laus ko ces ntshe yuav nco phem dhau na, tsis muaj twg yuav tau ces ntshe tuaj txog qhov no xwb. Es kuv mus txog twb tsis khuv nrog kuv tham ib los hais tias niam puas muaj mob li cas, ces kuv niag nyab los nrog kuv tham peb los thiab, nyab tham peb los. Ces pw tib hmo tag kis xwb ces niag tub tias niag tub muaj hauj lwm ces niag tub mus lawm lauj, ces niag nyab nyob. Ces kuv tsis pom qab ua txog twg li lauj, ces niag niam pog thiab cov niag txiv yawg mas lawv tsab tsab muaj nyiaj, yog niam tais yawm txiv na, mas lawv mas hais lus Nplog ib kuag lus Hmoob ib kuag mas lawv tus pom plawv pliav rau ub rau no xwb. Ces kuv mus nyob tau ob nyuag hmo tsis muaj txug ces kuv cia li khiav rov qab los lawm. Ces kuv rov qab los nrog tus tub nyob ces tus tub hlob nkawd nyob na. Ces cas tus tub hlob txawm cia li hais kuv hais tias niam, hais no rau koj, tej zaum kuv yuav mus hais kwv yau nkawd, es kuv yuav kom kwv yau nkawd tuaj tos koj mus nrog nkawd nyob. Kuv tias me tub, tab sis kwv yau nkawd twb tsis muaj tsev li ne. Muaj tsev tsis muaj los tsis paub lauj, tsis paub lauj. Yog niam lawm ces muaj tsis muaj los tsis paub lauj, ua kom sawv daws paub kev nyuaj siab thiab ho tseg kuv ib leeg nyuaj siab xwb lam tau na. Twb tsis yog hais tias kuv ib leeg tub xwb ne, ob peb leeg tub ne, koj twb tsis pab kuv ib leeg xwb ne, pab sawv daws ne. Es kom sawv daws paub thiab es kom kuv ib leeg paub xwb li cas na, muaj tsev tsis muaj tsis paub lauj. Ces kuv txawm tias me tub, koj sim mus hais seb nkawd puas yuav mas, tab sis mas yog tias nej yuav tsis tau kuv lawm no los kuv muab kuv, nej rov qab ua ib lub tsev rau kuv nyob kuv xwb mas. No ces kuv tus tub hlob txawm mus hais kiag rau tus tub yau na. Ces tus tub yau rov rig tuaj txog ntua, tus tub yau tias, wb tsis muaj tsev nyob, wb nrog niam tais txiv nyob xwb, ces kom kuv txhob tu siab, es lwm hnub nkawd ua tau tsev, yog tias nkawd muaj tsev li cas no los yuav hais wb los mam hais. Rau qhov tam sim no Nplog mas Nplog yog mus yug niam tais yawm txiv ces nkawd tsis muaj tsev nyob, nrog niam tais yawm txiv nyob xwb. Ua ntawd kuv tsis nyuaj siab. Ces tus tub yau tsis kam yuav, ces tus tub hlob thiaj tib teg hais kiag rau tus tub nrab, kom tus tub nrab cia tuaj coj. Ces xa xov lawm rau ub rau no lawm xwb na, ces kuv thiaj nrog tus tub nrab nyob. Tub nrab mas nkawd tawm nkawd tsev nkawd nyob nkawd lawm. Ces nrog tus tub nrab nyob kiag tau ntshe ib lub xyoos xwb ces hnov ob tug ces tsis haum li lauj. Txog rau qhov nkawd muaj txwv nkawd cov me nyuam tsis kam los ze ntawm yus li na, es yus noj mov es cov me nyuam los nrog yus noj xwb mas tus nyab los txog ntua mas tus nyab tias, txhob mus noj ntawm koj, los peb noj peb tom no. Muaj tej thaum mas tus tub tias pog noj tsis huv los peb noj peb tom no. Es yus cia li zoo nkaus li ib tug neeg mob ruas mob ua lawv muab cais npog. Ces kuv siab kuv quaj quaj ces kuv nrog tus tub nrab nkawd nyob tau ib xyoos ces kuv thiaj hais rau kuv tus ntxhais thiab tus vauv hais tias me ntxhais me vauv, neb puas kam tos kuv mus nrog neb nyob es kuv tsis nyob neb tsev tab sis neb ua ib lub tsev rau kuv nyob es kuv npuab nej qab hau tsis taug xwb no ces kuv tus ntxhais thiab tus vauv thiaj tuaj coj kuv mus lawm, coj kuv mus nrog kuv tus ntxhais tus vauv nyob ces nkawd ua ib lub tsev rau ntawm nkawd qab hau tsis taug ces kuv nrog nkawd nyob. Tam sim neej no yus nyob es yus muaj muaj mob es yus kom tej tub tuaj saib yus no los tej tub tsis kam tuaj. Yus nco tej me nyuam txawm lawv tsis hlub yus lawm los cas lawv niam yog yus tej me tub me nyuam yus tseem hlub hlub lawv tshua tshua lawv nco nco lawv es kom lawv tuaj saib yus. Hais tus hlob los tus hlob hais tias tus hlob tsis tau khoom, hais tus yau los tus yau tsis tau xyeej, hais tus nrab los tus nrab mas haj yam khwv tshaj thiab. Es lawv niam ua lawv ib lub neej zoo zoo, nyias niam mus muaj nyias neej tag, es yus txom txom nyem. Ces kuv tus me ntxhais nkawd thiaj li hais mus rau kuv peb tug tub hais tias nej yuav tau muaj nyiaj tuaj pab niam thiab. Nrog wb nyob ces wb yeej pab pab kawg thiab tab sis mas nej los nej yuav tau pab thiab no ces cov tub los hais tuaj rau niag ntxhais hais tias peb tsis paub, peb los peb khwv khwv peb li thiab, peb muaj los peb mam muab, peb tsis muaj no los nrog nej nyob lawm ces nej pab saib rau ntawd cas tsis yog hais tias peb niam xwb, yeej yog koj niam ib yam thiab, yeej hlub peb sawv daws, koj tsuas tus ntxhais xwb. No ces kuv tus ntxhais quaj quaj hais tias niam puas chawj es txawm peb tug nus ntawd lawv tsis txawj xav lawv tsis hlub kuv los kav liam es kom kuv nrog tus ntxhais thiab tus vauv nkawd nyob. No ces kuv lam npuab kuv tus ntxhais thiab tus vauv xwb na, ces kuv cov tub cov nyab ces lawv kuj ua neej muaj tub muaj nyab tag, lawv ua neej khov kho, lawv kuj nyob lawm lawm. Tab sis yus los laus lawm ces yus phem phem los cas, yus tsis muaj chaw nyob, yus los nrog tej ntxhais tej vauv nyob. Ces kuv tus tub hlob los mus rau thaum nws tus tub thiab nws tus nyab nkawd sib yuav tau, ces kuv tus tub kuj yuav tau ib lub tsheb rau kuv tus tub uas nws tus tub thiab tus nyab na. Ces zaum ntawd ces lawv tuaj mus hauj lwm tuaj mus saib niam tais yawm txiv no ces kuv tus tub txawm nrog lawv tuaj mus ib tom kev tso, yuav mus saib nws ib qho liaj qhov teb no ces tus tub thiab tus nyab thauj tuaj mus. Ces tuaj mus txog tog kev ces tus tub thiab tus nyab muab tsheb ua poob qab ke na, tsheb poob qab ke ces teb ces kuv tus tub kiag ces poob nrov voog rau nram qab ke ces muab txoj xov pom rau nram qhov kuv tus tub mas nws caij tau lub dab tsheb, ho tus nyab thiab tus tub xeeb ntxwv mas nkawd caij rau hauv lub taub hau tsheb lawm. Ces lub tsheb vau kiag rau nram qab ke ces lawv ua thaj teb xov pom nyob rau nrad ces tus lub tsheb ntxeev kiag ces muab kuv tus tub na, tus tub hlob teb faib rau nrad. Ces cov xov pom ntawd khawb kiag ntawm lub ntsej muag sab no los mus rau sab no ces ib sab qhov muag lub qhov muag tawm plaws, ib lub qhov muag tawm plaws los mus rau sab pob ntseg ntuag kiag na ces txoj xov pom kom kiag sab no los mus cov qhov muag tawm plaws ces sab tom no kuj tshuav sab qhov muag. Teb kom kiag ces pob txha dawb paug ntag ces tev rhe qhov uas nqaij ntawd ib qho nyuag ntshe yuav ib nti ntau no ces qhov muag tawm tag ces ntuag kiag rau tom no ces ua nqaij ntxi lug xwb. Ces muab tus tub hlob kho kho tau ces ntsej muag ces yeej caws pliav tag qhov muag ces tig lawm tshuav ib sab. Nyob li ntawm tus tub nrab ces tus nyab nkawd yeej mus ua neej yeej hais tias yeej yog ua neej zoo thiab, rau qhov lawv caj ces ntawm niam tais yawm txiv ces lawv yeej yog neeg ua lag ua luam ces tus tub kuj mus nrog lawv ua lag ua luam ces kuj muaj nyiaj thiab tab sis mas li hais ntawd ua lub neej nyob tsis muaj txiv qhuab qhia lawm ces yeej tsis meej pem pes tsawg. Ces nyiaj txiag ib puas tsav yam ces tus nyab ua tus khaws tag nrho li ntag. Nws tsuas paub yog mus tod los tau nyiaj npaum cas muab rau tus nyab khaws, mus tod tau npaum cas muab rau tus nyab khaws xwb. Rau qhov mus raws neej raws tsav ces nws ua tus zoo zoo siab, nws tso siab plhuav lub neej, lawv mus qhau hau hlo rau niam tais yawm txiv neej tsa dab laug rau nws tus poj niam. Ces thaum no ces nws tej nyiaj txiag ib puas tsav yam ces khwv tau ntau tau tsawg los muab rau tus poj niam tag. Tsis tas li ntawd tej thaum tau li cas cov dab laug los cov yawm txiv muaj li cas los muab rau tus poj niam tag xwb ces los mus rau thaum no ces tus poj niam cia li deev hluas nraug lawm lauj. Rov qab deev cov qub hluas nraug uas cov niag num npaws na. Ces deev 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 ces thaum no kuv niag tub nrab no ntes kiag tau na, ntes kiag tau ces los ua plaub kiag ntag ces yog li no lawm ces nrauj xwb no ces nrauj kiag, hais qhov nrauj ces hais tias nyiaj muaj npaum cas ces tus ntxhais tus nyab na yeej tsis muaj li na. Yeej tsis muaj ib qho nyiaj hlo li na, nws mus ua lag ua luam ces nws tau txaus noj txaus haus yuav noj yuav haus xwb ces tsis muaj ib qho nyiaj hlo. Ces nkawd rooj plaub no ces hais txog ntawm cov nyiaj ces plaub ntug mus tsis los cov neej tsa tuaj kiag tus nyab tog lawm ces tsuas tau tib qho uas lawv deev niag nyab no ces lawv kho xwb. Thaum no nkawd lub neej sib nrauj tag, cov me nyuam kuj nrog kuv niag tub los thiab. Txoj kev mus raws neej tsa mas niam tso siab plhuav lub neej ib puas tsav yam, muab rau lawv ua tus coj, muab rau lawv ua tus nres, muab rau lawv ua tus kav tag nrho. Mus qhau hau nphwv muab lub zog daj nthuav rau lawv noj rau lawv haus tag nrho, thaum kawg lawv rov tawm tuam ntuj ces rov qab los. Los cov kwv tij nyob ua dog ua dig ces ua mus ua los lauj, thaum no nws ho rov qab mus yuav tau ib tug poj nrauj los thiab. Ces yuav tau tus poj nrauj los txog ces nkawd sib ntaus sib ntaus sib ntaus sib ntaus ces niag poj nrauj khiav rov qab lawm. Thaum no mas tus tub yeej txom nyem kawg li thiab os, rov qab los tuaj nrog kuv nyob tuaj nrog kuv noj. Kuv nyob lub tsev khaub khaub hlab me me aiv ntawm kuv tus ntxhais thiab tus vauv lub tog tsev xwb, tab sis thaum no los txog kuj tsis nco qab txog tias chaw qias neeg, txog twg pw twg li lawm thiab ces ua ces nws cia li ua ib tug neeg lwj neeg liam li lawm lauj. Haus yeeb haus tshuaj ua dog ua dig ces nrog lawv tub sab tub nyiag ces lawv muab ntes kaw. Es yus cov me nyuam yeej paub hais tias tsis hlub yus lawm tab sis xyov ua cas hnov dheev hais tias raug nkuaj raug tus raug txim xwb. Mas mob mob yus lub siab, yus niam quaj qw yus twb npua mob dawv lawm xwb los yus niam nqa zaub nqa mov rau noj, nyob tam no tshaib tshaib plab nqhis tsis muaj tus ua rau noj tsis muaj tus cev rau noj tshaib tshaib plab ntshaw luag noj. Yus niam xa zaub xa mov mus rau txim tau plaub lub xyoos tawm rov qab los. Los txog ces rov qab ua lwj ua liam li qub thiab. Thaum no ces nrog lawv ua luam yeeb luam tshuaj ua dog ua dig mus ua qhev nqa yeeb nqa tshuaj ces lawv muab ntes kaw lawm nawb. Ces tus tub thib ob ces tseem raug txim, tseem nyob hauv nkuaj, ho cov xeeb ntxwv ces kuj nrog cov tij laug thiab cov los nrog kuv nyob los kuj muaj, cov mus raws niam tag lawm los kuj muaj. Ho los mus rau tus me tub yau uas mus raws nplog ntawd, mus nrog nplog nyob raws nplog lawm. Ces nyob nyob ces tsam no tej me tub me nyuam ces yeej mus hais lus mab hais lus suav hais lus nplog lawm li xwb. Tab sis mus ua lawv qhev ua rau lawv noj, mus ua rau niam tais yawm txiv noj, mus nrog lawv nyob tsheej lub liaj tsheej lub roob lub hav los kuj tsis li kav hais tias xa hwm daj hwm dub nthuav daj lug los zoo nkaus li lawv txaus siab lawm ces kuj tsis muaj qhov twg rau lawv lawm. Es lawv kuv lub me neej tu tu siab os, ua ib leej niam txoj me kev tu siab ces ntshe tu tu tsis txawj tag. Nyaj ncaj qha yog yus tus txiv tuag lawm es tsis muaj tus nrog yus qhuab qhia yus tej me nyuam ces yus yog niam txawm yog qhuab qhia npaum li twg los yog tus zoo txawj xav ces tsis luag twg, tus tsis txawj xav ces qhuab qhia yeej tsis nkag lawv tej pob ntseg. Koj txawm yuav qhuab qhia npaum li cas los yus yog niam xwb lawv yeej tsis ntshai lawm ces tej me tub me nyuam lawv yeej tsis paub hwm niam tsis paub hwm txiv, lawv yoog tus sab tod raws tus sab pem. Niam tu tu kuv lub siab, kuv xav zoj hais tias kheev lam thaum ub yus txhob hlub hlub, yus mus npaj yus lub me neej, cov me nyuam no lawv txom nyem thaum yau thaum lawv los hlob lawm lawv yeej paub paub mus nrhiav lawv lub neej, es lawv yuav txom nyem thiab tsis txom los yog lawv tug, tsuas kom yus txhob txom nyem xwb ntshe zoo rau yus dua. Tab sis tam sim no muab tej me nyuam coj los saib hlo, lawv loj hlob tag, lawv ua lawv lub neej lawv tsuas paub lawv xwb tsis paub yus lawm mas tu tu yus siab tas zaj tas zog. Es lawv hais rau nej cov uas tsis muaj tub los txhob tu tu siab, muaj ib pab ntxhais xwb los txhob tu tu ntsws mog. Cov tub kiag los yog tus tsis hlub yus lawm ces lawv haj yam cem yus mob, haj yam tsis ntshai yus tu siab. Cov ntxhais mas lawv tseem txawj ntshai yus tu siab, lawv tseem paub tsam ib ntsis yus tu siab tsis muaj tus hlub yus na. Cov tub kiag lawm mas lawv yeej tsis paub tias ntshai koj tu siab, lawv yeej tsis paub hais tias tsam ib ntsis koj txom nyem tshaib nqhis li. Es nej tsis muaj tub los txhob tu tu siab os. Es kuv kiag kuv muaj tub los kuv twb tsis muaj chaw nyob tsis muaj chaw nkaum tag nrho. Niaj hnub nim no es los mus raws tej me ntxhais xwb mas niam xav xav yuav quab yus twb ywm. Lig lig rau yus tas zaj tas zog, yog tias yus tsis muaj tus me khaub ntxhais no thiab ntshe yus twb tsis muaj chaw nkaum. Thaum yus kiag tau cov me tub uas muaj lub me noob qes ces yus niam cia cia siab tias yuav muaj lub chaw nkaum lawm, tab sis thaum kawg tsis yog, yus tus me ntxhais ruam ruam qauj yus tsis tso mus kawm ntaub kawm ntawv es tseg nrog yus nyob. Cov me tub mas yus muaj hlob muaj yau mas niam tiv nuj tiv nqis luaj nuj luaj nqis, nyiaj muaj tsis muaj los xawb xuav rau lub dag lub zog, ua dab ua tsov luag, tsis muaj tus nrog yus loj nplooj tsawb, tsis muaj tus nrog yus mus hav zoov hav tsuag, mus tej taj laj yus niam tiv tshav tiv nag tiv nyiaj tiv tshaib tiv nqhis mus lob rau cov tub, thaum kawg cov tub yog cov siab dub tshaj plaws. Es tus me ntxhais yus muaj los yuav rau tsis muaj los tsuas cov me tub tau, tiam sis thaum kawg tus me ntxhais yog tus muab yus sau xwb thiab tus hlub yus xwb, es yus muaj lub me chaw nkaum thiab tus me ntxhais. Es qhov no nawb mog, es hais rau nej cov uas tab tom yuav muaj lub neej es tsis muaj tub los txhob tu tu siab, kuv ua niam ces kuv tu tu siab los piav li no xwb nawb. Es kuj zoo siab ntau na, ua tsaug ntau rau tus me niam tais no xwb me dab neeg. Es kuv muab coj los hais rau saum no ces yuav kom zoo li koj lub siab xav ces yuav tsis zoo, rau qhov kuv tuaj pog nram no lawm ces tsis zoo nkaus li lub siab xav hais uas twb zoo hais, es cia li hais tau niag maj maj thiab los mus tham video no xwb ces hais tau qhov twg tsis yog qhov twg tsis thooj los zam txim pub rau kuv na niam tais na mog. Es li twg no los thov ntuj pab teb pov rau koj kom tsuas ntsib kev noj qab nyob zoo. Koj tau lub chaw nyob los yog lawv tsis hlub koj ces txom txom nyem lub siab lub ntsws nrog tej ntxhais nyob, qhov no qhov tseem ceeb tshaj lawm na. Es li twg no los kuv twb hais tsis li koj lub siab nyiam ua tsis li koj lub siab xav los koj kuj zam lub txim pub rau kuv thiab nyob qab ntsoov hais tias lub ntuj yug tau tej tub tej ki ntawd, tso tej tub tej ki los ua yus me tub me nyuam, yog lawv tsis hlub yus ces lawv ua lub neej yeej tsis zoo. Lub ntuj tso tej me tub me nyuam ntawd los pov hwm yus kav yus laus tab sis mas lawv tsis los hlub yus ces txawm yuav npaum li cas los lawv ua lub neej yeej tsis kawg es kav liam puas chawj. Twb muaj tus me ntxhais hlub koj lawm ces qhov no qhov zoo zoo nawb mog. Es kuv muab hais tsis tau li koj lub siab xav los txhob tu siab. Es kuj thov txim mus rau cov me tub me nyuam, kuv tsis paub hauv paus hauv ntsis nej niam muab tuaj ces kuv piav li no, es txawm muaj qhov twg tsis yog los zam txim pub, qhov twg tshaj dhau los zam txim rau os mog. Es li cas no los thov ua tsaug rau nej sawv daws cov pab txhawb nqa los txog sawv thaum kawg nkaus thiab, es zoo siab ntau peb mam sib ntsib rau zaj tshiab na, ua tsaug.